Brat, gruppaǵa taslaysań ǵoy, ya, ID paroldi. Brat, Yaǵnıy, ограничение qılıp júrmiz ǵoy. Komanda. Qanday komanda? Qanday komanda? ID, ID deydi. A, ne ǵoy? Ashıldı ID. Kettik. Tak, jigitler. Assalawma áleykum bárshege. Qalaysızlar, amansızlar ma? Dawısım barıp tur ma? Dawısım, dawısım. Birinshi sonı teksere alayıq. Tak. Bárshege assalawma áleykum. Ya, qaraqalpaqshalar, jigitler. Ya, qaraqalpaqshalar. Házir ID parol taslanadı. Endi dawısım bar ma? Mına jaqta ózim tekserip kóreyik dawısımdı. Dawısım bar sıyaqlı. Mına jaqta bılay. Da, boldı. Russkiy jigitler. Davay, komment oqıymız. Assalawma áleykum, bratan, densawlıq, tereń baylıq. Da, birinshi strim, jigitler, 2023-te. Jasur, eń birinshi komment jazıp otırıptı. Молодец. Áleykum assalam, jigitler. Assalawma áleykum, Quralbay. Чё там? Wizard, áleykum assalam. Biziń balalardıń bári bar ǵoy bul jerde. Densawlıqlar, densawlıq, bári zor, jigitler, bári ornında. Nurbek bro, qalaysań? Bári kelip otırıptı, mine. Kórinbeysiń ǵoy. Kórinemiz, jigitler. Basqa da taǵı jumıslar islep atırmız. Islep baslap edik. Bilmiym, bul jaqqa úlgere almay qaldıq. Endi isleymiz, Quday qálese, birgemiz, jigitler. Ómirge degen kózqaraslar. Ómirge degen kózqaraslar, bári jaqsı. Aldınǵıdan kúsheyip qayttıq dep oylayman, Wizard Fest. YouTube Jaga, assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Alisher, qalaysız? Shúkir, bári jaqsı. Jigitler, endi kelip atqan bárshege assalawma áleykum. Tayınbız ba? Kórinbey kettińiz ǵoy. Barmız ǵoy, jigitler. Bári jaqsı. Awa, kórinbey kettik. ID parol keldi bizge. Keliń, jigitler, sizlerge YouTube kanalımızǵa birinshi ma, IDdiń ózi, parol bir aldınǵıday. Wizard degende toqtap qaldıq. Házir komment bárin oqıymız, jigitler. Sizler oǵan deyin layk basıp otıramız, ya. Prag. Men ózim kireyin birinshi sizlerge kórsetip. Mına jaqta. Tak. 456, 31, 9. Crazy, oynay berseń boladı. Basqa qasımızdaǵılardıń bárin óshirip tasta. Házir ID paroldiń bárin taslayman, jigitler. От души sóylesemiz házir jáne. Arqayın. Biraq birinshi oyın, ID parol taslap alayın. ID. Bılay. Tak, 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 tak. Bar, Levin ǵoy, sen forma kire almaysań. Start. Davay, davay, jigitler, komment etip taslaymız. 21, 14, adaspasam, jigitler. 13 qıldıń ba? Murat, óziń ID qanday? Prosto taslap qoyayıq. Da, házir taslaymız, jigitler. Biraq birinshi oyın, 456, 31, 9. Tak. Tak, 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 tak. Jigitler, sizler именно YouTube'taǵı aktiv kirip bolsın dep, jigitler, Telegram gruppamızǵa kesh taslaymız, bilesizler ǵoy. Sonıń ushın shaqqan-shaqqan bolamız, jigitler. Sizler aktivsizler, biraq saǵınǵanıńız kórinip turıptı. Tak. Tak. Baǵana Wizardqa kelip qaldıq, ya? Komment oqıymız. Zor kommentler jazıp otır edi ǵoy, Wizard. Oybo. Qay jerde edi? Ómirden kózqaras jaqsı. Assalawma áleykum, brat. Sen YouTuber jaǵı jaqsı. Kralichar, qalaysız, brat? Shúkir. YouTube jaǵı kórinbey kettińiz ǵoy. Barmız, jigitler. И basqa jaqta, basqa da jumıslar basladıq. И solarǵa waqıt kóp bólinip ketti. Úlgere almay qaldıq bul jaqqa. Qalaysız, brat? Alichar jaqsı. Sigma, wa aleykum assalam. Assalawma áleykum. Tilewbergen, assalawma áleykum, wa aleykum assalam. Jigitler, bárshege kirip atqan jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Bayramlar jaqsı ótkizip aldıńlar ma? Lobby ma búgin? Awa, lobby. Assalawma áleykum. Lonely PUBG Totem. Что там, Jamshid? Aman ba? Wa aleykum assalam. Qaraqalpaq sela, da, Qaraqalpaq sela deydi. Tanbaytın bala keldi ǵoy, jaslar degen. Barsa, qalay jaǵdaylar? Shúkir, Kenjemuratov, bári jaqsı. Qaraqalpaq sela, da, Qaraqalpaq sela, layk basamız, jigitler. Davay, davay, davay. Salam, brat, ne boldı? Neshe kúnnen beri joqsız ǵoy, sizdi saǵındıq ǵoy. Oy, men hám saǵındım ǵoy sizler, jigitler. Qaraqalpaq sela, Sigma, da. Assalawma áleykum. Yara PUBG, wa aleykum assalam. Qaraqalpaq sela, jigitler. Da, Levinxo, aktiv. Wizard, brat, dawıssıń, da, boldı. От души. Joq bolıp kettińiz ǵoy, Era. Da, hámme saǵınıp qalǵan ǵoy, jigitler. Prag saǵınıp qalǵan ǵoy, áme. Qaraqalpaqtı kóp maqtama, kózimshe. Endi mına sonı tawıp alasıń, á, Levinxo. Go, ashasıń ba? Ashıldı. Bikon, Baltabaev, Alexandra. Alexandra, assalawma áleykum, bratan. Kúnde. Jigitler, endi kelip atırǵan bárshege assalawma áleykum, oń bolsın, birinshi strim, brat ta, birinshi strim 2023-te. Assalawma áleykum, Sabinka. Wa áleykum assalam, Tóbergen. Qalaysań? Jaqsı, Álixan aǵa. Qalaysań, ma? Meniń modemim joq pa? Da, seniń modemiń bar, nege joq? Sen moder ekeniń bilemen ǵoy. Ma. Jasur, aktiv bol. Seni biletin edim ǵoy. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam, Tóbergen. Da, brat, assalawma áleykum. Qayaqqa joq bolıp kettińiz? Saǵındıq ǵoy. Da, men de saǵındım ǵoy, seni, adam. Men birinshi lobbiǵa kirdim. Da. Molodec, shaqqansıń. Уже, mine, jigitler, 58, birinshi strimniń ózinde qansha waqıt toqtap qaldıq, sonıń ózinde, jigitler, ele qansha waqtımız bar? Smelo 100 bolıp, smelo aktiv bolamız ǵoy. Deme, brat, kúshli bolıp qaytsań, óte jaqsı. Da, kúshli bolıp qayttıq, meniń oyımsha. Assalawma áleykum, brat. Qaraqalpaqshala, ele kúsh salmadıq. Baqlay almasam, что там стрим, Team eSport taza sostavta kiremiz 7-8 kúnnen keyin. Úmit, boldı. Nurdáwlet Yusupov, kútemiz. Sonday aytıp qoyatın komandalardan hám qorqıw kerek. Meniń modemim joq bolıp ketken ǵoy, jası qoyıldı. Oy, o, assalawma áleykum, Levin ǵoy, что там? Bul sila, Qanlıkól sila, da, Qaraqalpaq sila. Molodec. Atıń Qaraqalpaq sila. Jazıwıń Qanlıkól sila. Molodec, вообще. Levin ǵoy, bot deydi. Da, óziń sóylessem she. Qaraqalpaq sila emes, либо sila. Oy, Qaraqalpaq sila ǵoy, jigitler. Men ne qılasızlar? Dayınsań ba, Jasur? Dep oqıdım. Brat, qalay, densawlıqlar, shúkir. Qaraqalpaq sila. Davay, jigitler. Qanlıkól sila. Jáne qayaqlar sila, jigitler. Jazamız. Neshe minut? Da, neshe minut? Bilmeymen. 21:13 bolsa, 4 minut qoyamız, mıyaqqa. Mıyaqqa qanday? Tak. Ne? Tak, jigitler, qaysı komandalar bar? Bizler saǵınǵan Mister degen komanda bar eken, ya? Patriot Gaming kirip atırıptı, Exclusive Full. Assalawma áleykum, jigitler. Shut bar. Qarapayım Qarekeń, RK, Wolves. VIP komandası bar, Qanlıkóldiń. Aga. Anime Gaming, e? Sasuke, Deko, Naruto qayda? FS, Friendly Stance degen komanda, FS. Adaspasam, adaspayman. Bári esimde. VIP. Artifix, PXan, Banka, Erkin, bári bar. DS bar, Deadly Squads. Oy, ayırıp atsań sen, Levin-ǵo. Nukus eSport bar. Tak, kibersport kórinbeydi. VSF full búgin, ya? Chetke tayarlanıp kelgen. Kingston bar. Sesti jıynalıp atırıptı. Taplo degen igroktıń. Aks. ID, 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 Kings Power. Qáne Kings Power? Wa, men sıyaqlı ótip kettiń mine. Davay, davay, jigitler, layk basamız. Ey, waqıt bar, 68 ele. E, bul jaqta MVP Toxic, DRP komanda jıynap atır. Молодец. Tak, общий 12-3 minutqa startqa. Da. Arqayın, jigitler. Máselen, oyınǵa PUBG'de mınanday tur. 12-13 minut qoyamız ǵoy. Вообще kóp shıǵar waqıt. Degen menen, oǵan deyin arqayın suw iship qaytıp, ya bılay-bılay aylanıp qaytsańız hám boladı. Telefonıńızdı lobbiǵa kirgizip bolıp. Jaqsı, qala, 12 minutta arqayın úlgeresizler. Da, mına ekinshi kompyuter óshirip. Qurı tur ǵoy. 70 igrok házirde jıynalıp otırıptı, ya, jigitler. Model beriń, brat, Qaraqalpaq sila. Bitta azǵana aktiv bol. Vay, bu Kwame ótip ketti deydi. Transfer summań qansha boldı? Ereke, FSF sila. Ereke degen igrok Black Event dedi aldın. Men, brat, men postoyanno kiretin edim ǵoy strimge, model bermeyseń be, Sigma? Seni endi kórip turıppan, Sigma. Men hámmeni esimde saqlay alaman ǵoy onı. Ózim otırman ǵoy strimde. MCda SGǵa ózgertip tasladıq. MCda SGǵa ózgertip tasladıq. SG degen komanda bar ma bul jerde? SG. SG. Bilmeymiz. Не знаю. Full bolıp SGA. Boldı, keyingi oyın kirseńler, boldı. Genjemuratov. VSǵa óttim, biraq Black Event komandada tarqalıp ketti. Nichego, ózleri biledi. Bizde taza komanda ǵo, komanda bar ǵo, Qaraqalpaqstanda. Kóremiz. Ne boldı, brat, kórinbey kettiń ǵo? Quralbay. Ulıwma, mıyaqqa waqıt bóle almay qaldım. Basqa da kompyuter jumıs kóp ǵoy mende. И mında bir strimmen alıp, strimmen sheklenip qalıp atqan joqpan. Men ózi jumısım sol kompyuter menen baylanıslı. Men Crazyman. Oy, Crazy. Чё там? Mıyaqta hám aktiv, lobbiden ashıp berip atsań ba? Молодец. Ya, oyınǵa kire berseshi, Crazy. Sigma. Oynay ber, oynay ber. Náwlerden shıǵıp. Jigitler, házir de po kayfu, jigitler, háziz etip oyna. Házir de lobbiǵa use qoyılıp atqan joq. Klavish работает, да? Klavish работает. Aytıp qoyayın. Batıńız kúsheyipti, PUBGqa kirmey turıp strim qıladı. Da, awa. Tak. Gápten tabasań sen. Главное, sizler oynasańız boldılar ǵoy. Strim jaqsı alıp barsaq. Úmit, Jankent. O, adaspasam, Jankent, sen strimerseń ǵoy, á? Stream emes, áytewir, ne ǵoy, kontent meyker, áytewir, PUBG boyınsha. Erteń bola ma strim, Quday qálese. Jigitler, ana Jankent degenge hám layk basıp ketemiz, á? Ullap kirip. Bizlerdiń Crazy degen qayda? Crazy, kettik, baslayıq, Crazy. Erteń boladı, bul nege bolmaydı? Crazy. Boldı, boldı. Sulıw bolıp, avatar bolıp, chat kelip keliń, jigitler. Bunday jazıp atqanlar kóp. Kiremiz, kelemiz dep atqan. Keliń, jigitler. Tak. Tak, jigitler, bárińiz ózińiz kiyimsiz kóresizler, sebebi men вообще tak karta hám tartpadım. A, karta tarttım tek, jigitler. Mınday. Ya, kontent meyker Kvami, sennen bilemen, saǵan уже layk basıp qoyıppan deymen, ya, adaspasam. Подписаться basıp, taza akkaunt aldıń ba? Yaq, almadım. 25 komanda full, biraq 79 igrok. Главный, 25 komanda bar. Kóremiz, jigitler. Bir waqıt boldı ǵoy, jigitler, málim bir waqıt kirmey qaldı. E, sol waqıt arasında kim ózin jaqsı formada uslap qoyǵan? Da, golıy hámmesi. Sen tuwrı tawdıń, Sigma. Shaka. Da, golıy kóresizler, jigitler, bárińizdi. Dawıs bar. Nege dawıs joq? Oyınnıń dawısı joq pa ne? Dawıs bar ǵoy. Da, bar, bar. Dawıs. Dawısıń she deymen. E, oyında dawıs joq. Tak. Házir tekseremiz. Tak. Tak, jigitler, keyingi oyındı tuwrılaymız, dawısın, oyınnıń dawısın. Házir sizlerge fayt kórsetip, chyotkiy qılayın. Jazǵan barıp turıp pa? Bári barıp turıptı, jigitler. Sodan keyin oyladım, tekserip atpan. Eksklyuziv kórsetip, bári. Oy, mınaw shayıp júr ǵoy. Qutırıp júr ǵoy mınaw, men strimdemen dep. 240, 240 kilometr pik degen. O. Tak, jigitler, strim salǵan bir-eki biri. I bul jerde jaqın eken, ya. Jito Team degen komandada bar, Enkes Adik. Lobby kim ashıp atır? Lobby. Enkes Crazy degen igrokımız. Brat, erteńgeshe. Saw bolıń, aman bolıń, sharshap turıń, uyıqladım, xosh saw bol, salamat bolıń. Jasır, da, sen erte uyıqlaydı ekenseń, молодец, rejim menen jaqsı ǵoy. От души. Jaqsı dem al. И bizler kimdi kórsetemiz? X Atik degen igrokımız. Fight kórseteyin dep tur ǵoy. Qayaqta fight bolıp atırıptı, jigitler? Info berip turamız, ya. Házir. Tak. Bizde fight 701 Lucky, against Chasik. Assalawma aleykum, brat, qalaysız? Maman YouTube, wa aleykum assalam. Jaqsı jayǵasqan, ya. Bizde. Da, rotaciya qılıp atırıptı. Fight kóremiz be? Bir shewmet Safar. Da, bir shewmet Safar. Da, tınıshlıq bul jerde. Jáne dawamlı fight qay jaqta bolıp atırıptı? Bul jerde bir igrok, Karakalpak degen igrok. Menimshe, bul igrok Patriot Game igrokı, adaspasam. Jáne qay jaqta fight bar? Sila, da, FS Drag degendi kórsetip jiberse. Házir kórsetemiz, jigitler. Tak. Qayaqta fight bizlerde? Fight kórsetetin Pochinkide boldı, arası ashıq, ádewir. Mında F ta. Barsız ba, brat? Shúkir ǵoy, bári jaqsı. Tak. Bu jaqta Leo. VIP komandası hár dayım kelip obshagadan tawıp alsańız boladı. Jaqsı qabıllaydı. Barsańızlar. Tak, fighttı bul jerdegiler tez alıp berejaq bizge. ME. Qanday edi, ME? A, bul jerde jaqtan qurılǵan komandalar. Ex. Komandalası bar, jaqın arada. Full sostavqa qarsı bir ózi jalǵızlap ketti. YouTubers Lizo. Lizo. YouTuber eken bul igrokımız. Bir ózi. I bul jaqta eksklyuziv. Ё-моё. Amen. Aha, nok, jáne. Nok bul jerde. Makaka, Haven. Qarekeń degen igroktan, jigitler. Al, bul jerde eksklyuzivten eki igrok qaldı. Arto hám de Insaneniń ózi. Insaneni bilesizler, jigitler. Eksklyuzivte bárshesi táǵdirdiń bir, как, bir oyınnıń ózi táǵdirin sheship taslaytın dárejege iye. Qarekeń degen igrok hám. Дальше dux bar, dux joq jerden. O, qanday igrok ekenin ele bilmeymiz. Insane tárepinen nok. Tak. Jáne bul jerde Diablo, Lizard, Insane. Minus ulıwma как David menen, jigitler. I odan keyin Molot zıńǵıtıwǵa háreket. Da, ózlerine zıńǵıtıp aldı. Aha, Arto. Insane. Insane. Rotaciya qılıp barıwda. Davay, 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 hárekette. Minus. Jáne. Jáne, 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 jigitler. Qayda? Fight. Tak. Tak, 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 jigitler. Jáne. Jáne kimler bar bizlerde, qayaqta fight kórsetiwge jaqın? FS Alibek. Bul jaqta FS igroka. Friendly Stance. Full jigitler. Wizard, Alibek, Xone. Oyaq, Mone eken, Xone emes. Tak, mánisi ózgerip ketedi, inglis tilinde bir hárip ózgerse. Men bul jerde FS уже. Jigitler, FS igroktıń eki kill bar jáne. Biraq jáne bola ma, brat? Уже birinshi oyınımız baslandı. I dawamlı bolıw kerek, Quday qálese boladı. Bul jerde Kriminal degen igrok bir ózi. Yaptı igrok menen Flixer minus bul jerde. Здесь oyın bolıp atırıptı, á. Jaqsı oyın bolıp atırıptı. Bári fight kórsetip atırıptı. Jaqsı oyın. Formasın uslap qoyıptı balalarımız. Tak. Чё за RK Rinat? Bul jaqta RK komandası, qarapayım qareken igroklar menen birge. RK Wolves igrokları. Tak. Jigitler, davay, davay, layklardı úyip taslaymız. Ózimizdiń igroklar bári. Tak, RK komandası baqlaw. RK Aynazar qalay jaylasqan? Bizge qızıq bolıp tur. Da, уже tayın bul. Aynazar, RK Wolves komandasınıń kapitanı. FS. Ne istep tursań? FS kriminal bul jerde. RK. E, bul jaqta tayın NKS. Adaspasam, e-sport bul. Kibersport emes. Ya, respekt, Qaraqalpaq sela. Da, Qaraqalpaq sela, jigitler. Ha. Insane bul jaqta. Dawamlı fight kórsetip atır eken ǵoy bizlerge. Uzbek krısa deydi. Tak, здесь bir Lucky. Ex. YouTubers Lizo. Da, YouTuber sıyaqlı. Tak. Jaqsı, ya. Qaraqalpaqstan sila, da, jigitler. Olardıń opıtı bar. Awa, opıtı bar, jigitler. Menimshe, jaqsı oynaydı. Sigma. Azǵana aktiv bol, Sigma. Basqa da nik penen aktiv bolǵan shıǵarsań, Sigma degen at penen, menimshe, endi kirip atsań. Adaspasam, Crazy. Moder alǵanlarǵa bayqap kórseń. Birinshi bir kirgennen alǵan joq hesh qaysı moderdi. KP, KPS, Kvami. Kvami. Sawdań ashılıp transfer bolıp kettiń be? Kings Power klanına. Ózińniń komandań hám jaqsı edi ǵoy, 7M. Tak, hesh kimdi aralaspayman, brat, men. Ha, tak. Krisa bul jaqta. VSF. Boss, qayaqta fight bolıp atır? Taba almay atırman, jigitler. Tak, tak, tak. Alfa, Alisher, Roma, Dangina. Qangina ma, qanday? Bizde eksklyuziv minus pa ne? Что за? Tak, bul jerde bir komanda full ǵoy bul jerde. VIP Terex, Krisa, KR Zinetso, Pik. Aha. Sonday shıǵar, sol tanımay. Sodan keyin aytıp atqanım ǵoy. Atın ózgertkennen keyin tanımay qalǵan shıǵarman. Tak. Bizde RK, FS ten fight kóriwimizge boladı jaqın arada. Jáne odan keyin. Ya, Insane, eksklyuziv bar eken ǵoy, qalay joq bolıp ketti dep. Kartadan taba almadım ǵoy sizlerdi. Fight. Biraq bola ma jáne? Boladı. Nege bolmas eken? Nege bolmasqa? Brat, emulyatorda oynańshı, emulyatorda. Yaq. Emulyator. Sizler ne isteysizler sodan keyin? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Strim baslandı ma qaytadan? Traffic Rocker. Da, jigitler, endigi bir bárshege assalawma áleykum. Da, tak. Qayda joq bolıp kettińiz? Ey, barmız ǵoy, jigitler. Tak, birtalay adam ne qılǵan. Adaspasam, minimum Telegram gruppama kirdim. Ulıwma Telegram gruppa, как, ulıwma Telegram akkauntıma kirdim. 100 adamnan SMS kelgen ǵoy. 100 SMS emes, 100 adamnan SMS kelgen, jigitler, joqlap. Raxmet bársheńizge. Tak, jigitler, basqa da mıyaqqa bolma qıyal bólmey, basqa da jumıslar baslap qoyıp edik, jańa jıldıń qabatında úlgermey qaldıq ǵoy bul jaqqa. Bizler strim snayper bolamız. Dushin bola ber. Grafik HDR qılsa deydi ba? Da, sonda qalay bolǵan, Nurdáwlet Yusupov? Kúnde bola ma endi? Quda qálese, kúnde boladı, jigitler. Wa. Kwami. Livinxo. Klomchik. O, jaqsı oynadı, ya? Kwami. Kings Power igroka. Tórt kill házirde. Quda qálese, kúnde boladı, jigitler. Brat, lobbida balalar tolı ma? Da, bul 80 igrok kirdi, menimshe, adaspasam, ya? Boladı ǵoy. Ta, nichego, bizler ele taǵı jıynalıp, ele baslandı ǵoy, jigitler. Hesh jaqqa ósip, hesh jaqqa kóterilip ketpedik ǵoy ele, Dark PUBG Mobile. Bul bir maydanda kóbeyemiz. Nolden baslap kóterildik ǵoy biz degen. Bunday ne keregi bar? Bir maydanda kóterilemiz. Quda qálese. Tak. Tak, bul jerde VSF igrokları, ya, jigitler, bir jerde. Qalay kórmey tur? VSF Jasik, VSF Haven deydi. Tak, Huser, eksklyuziv. Roka Frager. Tak. Jigitler. Qálese bolamız, aqırına shekem. VSF Haven, privet, Qaraqalpaqstan, Sela. Qar. Zem Joker. Privet, jigitler. Всем здорово dep orıssha oqıp keteyin be? Sabinka, qalaysızlar? Da, qalaysızlar, jigitler? Tak. FS, RK. Qızıq, ya, jigitler, karta qarań. Joq, za bir zat bolayın dep tur ǵoy bul jerde, mostta. Da, peshkom, RK komandası. Qolda molot. Tez júgiriw ushın ba? Ay, nege? Tak. Jáne FS, bul jaqta RK komandası, NKS, FSF, R Alisher, eksklyuziv igroklarınan bir igrok, Nok, Arto. Insane de segiz kill, jigitler. Insane de formasın joytpaǵan. Ósken, ósken bolıp turıptı ǵoy. Mına eksklyuzivte eki igrok minus házirde. Makaka, Haven házirde. Insane. Segiz kill, úsh kill, 11 kill komanda esabında. Tak. Eksklyuziv Insane. Tak, jáne kim bar bizlerde? VIP komandası da bar. MKS Esport, VSF igrok bar bul jerde. Bul kishkentay jerdiń ózinde tórt komanda ma? Bizlerde King qalay jaylasqan? Jaqsı kill qosıptı ǵoy, ya. Bo, Erke, Sheyx. Toǵız kill. Jaqsı. XR komandası. Há? Milliy ǵoy. Atlarım zor. Oy, kettiń-aw deymen endi. Há, keyin atpaysıń ba, keyin? Tak, bizde ping oynap ketti ǵoy, ne ushın? Tak, jaqsı. Aha, King bardı. Aha. Bizde eki игрok nok, qay jerde bizde Roma minus. WSF King tárepinen 1-ge 3. Jaqsı oynadı. Molodec. Tak, Arto, eksklyuziv igroka. Bulda. Da, Arto tárepinen noklar. Tak. Bizde. Aha. Insane. Adaspasam. Qanday qarsılıq kórsetip bul igroklarımız? Oho! Kórdińler ǵoy, Insane degen igrokımızdıń oyınınan eksklyuziv igrokı, Moynaq rayonı tiyisli. Qayda, jigitler? WSF qay jaqtiki? Qaysı komanda qay jaqtiki, jigitler, bilip otırayıq. Hám de, jigitler, qayaqtanbız? Qalaysız, brat, kórinbey turıńız ǵoy. Salawat Qulımbetov. Da, jigitler. Jaqsı, shúkir. Bári jaqsı ǵoy. Tak, barımız. Basqa da jumıslarımız baslanıp qaldı, jigitler. Kompyuter jumısları. WSF King. Ex. Aldı, bári zat raschotlanıp, chutki ılaqtırdı ǵoy. Tak. WSF Xan. Tak, WSF igroka bul jerde Haven deydi. Haven, seniń fanatıń ba? Túsinbey qaldıq ǵoy. Ya óziń be? Jigitler, layk basıp, komment jazıp, qollap otıramız, áy, igroklarımızdı. Jigitler, ekinshi kartamız Miramar. Ashıp otıramız, ya. Ekinshi karta Miramar, jigitler. WSF igroka Haven, WSF-nıń tolıq atın umıtıp qalıppan, jigitler. Bul jaqta Energy. Igroka minus házirde. I bul jaqta Arto, bul jaqta Quralbay, Aynazar nok. Al bul jaqta eksklyuziv qoymay atır. Rinat Rozuda, Aynazarda. I bul jaqta. Oy, biziń fan deydi ǵoy. Livinxo. Tak. Eksklyuziv igrok Insane. Bul da kirip bardı. Artur. Maqul da. Ey, bul jaq seniń artıńnan da kelip qalıp atırıptı. VSF igrokları. Haven, Jasik. Tak. VIP Artifex. Ё-моё, VIP igroklar bar bul jaqta. Paxan. Paxan bar. Bul jerde Erkin minus. Killar sanı boyınsha bes kill, VIP komandası. Menimshe, top 1 alıwǵa úmitlenip atırıptı. Bul jaqta eksklyuziv igroklar qıynap atırıptı RK igrokların. И bul jaqta, men qızıq. Bılay qarap jiberem, bul jaqta kelip qalǵan boladı. Litva Fan, Kvami. Tak, qaysı igrok bul? O, Jasik, VSF igroka. Ex. Kvami epledi. Tak, jáne bizde Artur. VIP, VIP, bul jerde eki komanda. Endi jaqsı, jaqsı toqnasıw boladı házir. Eki komanda qaldı. VIP komandası menen eksklyuziv komandası, ekewi de jigitler. Piton komanda ǵoy, jigitler. Jaqsı oyın kórsetedi. Qalaysızlar? Dáwlet, shúkir boladı. Qalaysızlar? Jigitler, 25 igrok. Óz komanda, tak, jigitler. Bankai, nok, Insane tárepinen. Olay keliw bolmaydı. Davay, davay, jigitler, layk basıp qollap otırayıq igroklarımızdı. Jigitler, tazadan kelip atqanlar, jigitler, túsinbey atqanlar, podpisatsiya basıp otıramız bul kanalımızda, YouTube kanalımızda. Jetip alıwıńız itimalıńız joqarı. Sebebi Telegram kanalımızdan atı basqashalaw rekomendaciya shıǵıw ushın inglis tilinde kiritip qoyıppız. Mına bul jerde qızıq bolıp turıptı. Eksklyuziv Insane. Aha, VIP komandası menen birge. Bul jerde Insane, Paxan nok, Artifex penen Bankai. И rotaciya qıldı Insane. Oy, Artifex. Oh! Arto tárepinen podderjka. И bul jaqta Bankai. Bagichikler. Oha! Arto, má saǵan dedi ǵoy. Óziń qıldıń. Biz de qıla alamız dedi. И bul jaqta birge bir. Bankai hám de Insane. Ózleriniń qolında. Insane. Jigitler, kórdińler ǵoy. Eksklyuziv igroka Insane. 2-ge 3, VIP komandası menen qaldı. Hám de top 1, 20 kill menen. И bizde, adaspasam, 26 kill me edi. 26 kill menen eksklyuziv, menimshe, rekordtı solar jańalap qoyıptı. Svet óshedi degen xabar bar. Tınısh otır, Sigma. Ne svet, mańlayım? Qoyıp tur, strim búgin ózi birinshi búgin baslap atırmız ǵoy, onday xabar da kelmey tur, Sigma. Ne svet? Eksklyuziv Insane. Bul jerde top 1 eksklyuziv komandasınan Haven, Arto, Makaka, Haven. Arto, jigitler, bul jerde eksklyuziv komandası kórdińler ǵoy, oyınnıń basında eki igrok ólip ketti, Makaka hám de Haven. Sonday hám toqtap qalmadı. Arto, Insane nok-nok boldı. Degen menen aqırına shekem barıp top 1-di alıp ketti. VIP komandası hám chut-chut qaldı, ya. VIP komandası hám Python komanda ǵoy, Artifex, Erkin, Paxan, Pakay jaqsı oynadı. Jaqsı qarsılıq hám kórsetti. Tórt kill menen ekinshi orında Kwami, Kings Power. Bul jerde qarapayım igroklar, Iba Fan, Xomchik. O, bul jerde 10 kill menen úshinshi orında. Jaqsı. Jigitler fightqa tolı qılıp kórsetti bizge jigitler oyında. Igroklarımız. Ulıwma zeriktirmedi ǵoy, birinshi oyınımızdan baslap salınıp qalǵan igroklarımız frakta. Házir kiremiz, baslamay tur, açıl PUBG. Awa, ele endi tawısıp atırmız. Ele sende. 12 minuttay waqıt bar. Áshel, qalaysıń? RK Olbes igrokları Rinat, Aynazar, Qurabay. Menimshe, rotaciya menen oynadı bul komandada. Altı kill menen, ya. Bul jaqta úsh kill, VSF igrokları, eksklyuziv igrok Frager menen birgelikte. Bul jerde DS, Energy Team, VSF igrokları jáne bir sostavı bar. Segiz, menimshe, 12 kill, ya. Tak, King, Bo, Ereke, Sheyx igroklarımızdan. 12 kill, Enkes, Gangster, Junior, Thor, TDM, Enkes, Artik, bul jaqta eki kill. KR, Kov, TD. Oy, ol biz esitpegen komandalar bar eken ǵoy, jigitler, ya. Ya, bul jaqta FS, Friendly Stance igrokları. Úsh kill menen 10-orında qalıp ketken. Zıyan joq, keyingi oyında oyın kórsetesizler. Youtuberler kelipti bizge. Liza, Killer, Last Hero, Miro, Miron, úsh kill, Inkes, Daniel, Tapla, Xangina, Scoop, Misultan. Ya, tazadan igroklarımız kelipti ǵoy. Bizge tanıs emes. Kartinetso, VIP igrok, Terax, Krisa, kak bularda bir kill. 15-orında 240 degen komanda bar eken bizde. 240 kilometr. Ne ushın 240 kilometr? Bul jerde Zef, Pik, Boss. Молодец. 240 kilometr degen taza klan, e? Tórt kill. MVP, 16-orındaǵılar bir kill. FC Shaxada. 701 degen igroklarımızdan bar eken klan. Full ещё, 701. TM, Bo, TM BG ma? Lucky, Captain. Jigitler, atlarıńızdı tınıq qılıp jazıń, jaqsı boladı oqıwǵa. Nol kill. E, Fuxer, F, da, Kriminal, da, nol kill, bir kill. Bir kill komanda esabında. Diablos, Lizard, Qarekeń, Qarekeń jaqsı oyın kórdik. Bir, úsh kill komanda esabında. Patriot Gaming, Ziko, Davran, Karakalpak, nol kill. HK, Kurama, 95, Paskich, nol, eki kill. Anime Gaming, Deko, Sasuke, Naruto qayda? Jigitler, nol kill bularda. Bro, Shaxa, Ernar. Shut, Aydos, nol, Enkes, Markos, nol. Star komandası bar bizde. Juldızlar, Fox. Jigitler, qalay jaǵday, harma? Jaqsı, shúkir. Bular jigitler qalay, amansalar ma? Arto degen men ǵoy. E, atıńdı jazshı. Qurıptı ǵoy olar, metanda joq, benzin ochered sebepten mınanday bolıp tur. Oybay, qayaqta turasań sen, Sigma? Svet óshedi degen jaman xabar aytıp tursań ǵoy. Makakanı shele. Makaka, qalaysıń? Abda, qalaysıń? Amansań ba? Shúkir, boladı. Áje, qalay jaǵday, harma? Jaqsı bári. Áje, qalaysıń, aman ba? Toqtama. Kontentińe áwmet. Los Evel. Há, qalaysıń? La, ashayıp pa islep qoydım. Ошибka islep qoydım. Amin Ismailov. Ne ошибka? A, dımǵa qarap qaldıń ba? Boladı. Áwmin. Qanday ошибka? Vintage'diń flagın alıp taslay ber, joq endi olar. Ne bolıp qaldı, ájel? Áy, sen, Ámin. Vintage. Tak, jigitler, bizlerde taza oyın ashıw kerek. Men qabıllań. Yash, shaqırıń. Aha. Ha, ha. Tak, jigitler. Eksklyuziv 20 kill menen birinshi orında. Házir birinshi orın aldı. Birinshi oyınımızda Eksklyuziv, Insane 13 kill. Da, eń kóp kill qılǵan igrok Insane, eksklyuziv igrok, Moynaq rayonı tiyisli. FSF eń jaqsı igrok, Bo degen, ya. Kórdik, jigitler. Bir jerde bir klan, bir komanda úsh igrogına qarsı jawıp jiberdi. Menimshe, sol ushın PUBG bizge tán almay otırıptı. Eń jaqsı igrok dep. Úsh kill islese, bul jerde Eksklyuziv igrok Insane. Eń aqırǵı qatnasıwshısı, eń kóp kill qılǵan igrok. Tak. Tak. Boladı, ájel. Tak, tak. Da, bir solay. Qabıllay aldıq pa? Da. Больше не напоминать. Da. Sonday qılıw kerek qoy. Tak, bizlerde ekinshi oyın, jigitler, ya? Kiremiz be? Tez-tez, bul organizaciyadan shıqtıq ózlerimiz. Da, boldı. Tak, ne boldı? Da. Nichego. Tak. Biziń tachkalar. Jigitler, bári golay ǵoy. Tak, загрузка islep qoydı ǵoy kiyimdi. Kiyimdi hesh загрузка islemey qoyǵan jigitler. Brat, bootcampte Black Ninjadan joǵalıp kettiń be? Bilmeymen. Tak. Jigitler, oyın dawısı bar ǵoy. Ya, prosto jigitler, sol bayaǵı birew menen общение, birew menen sóylesip otırsaq, jigitler, dawıs barmay qaladı. Sonday qılıp qoyıppız. Layk basıp otırıń, jigitler. Davay, áne, sizlerge ID paroldi, parol bar, jigitler. Hár dayım bizlerde bir bolar. 240, 97 boldım. 297 podpischik pe? Jigitler, ID parol, ID birinshi YouTube kanalımızǵa taslaymız, jigitler. Sebebi sizlerdey aktiv igroklarımız bizge YouTube'da dep oylayman. Sol ushın YouTube kanalımızda, jigitler, tez-tez kirip, tez-tez háreket etemiz, jigitler. Vay, bo. Waqıttı kóbeytip jibergenseń ǵo. Da, jigitler, hesh qaramaymız. Sebep 100 igrok bolsa, 101-igroktı kútpeymiz ǵo, sol ushın tezirek, tez-tez kiremiz, jigitler. Уже birinshi oyınımızda 80 igrok edi. Házir kóp adam jumıstan keldi. Sol ushın. Da, sen basıń islepti. Levinqa, men seni túsinip qaldım, jańa jeri. Jaqsı. Ana, Rashid qoyıp, tek qoyasıń ǵoy. Tak. Jigitler, qaysı igroklarımız formada? Kóremiz qáne. Tak, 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 tak. Bizde. A, men ózim kireyin, a? Házir kiremiz, jigitler. Tak, jigitler, kiremiz. Miramar kartası. 478 61 44. Bar jaqta ID parol taslandı. Bizge ózi shaqırıp atqan gezde kirip qalayıq. Crazy. Tak, Miramar kartası. Bizde házirde 46 igrok jıynalǵan, jigitler. Bárshege áwmet, jaqsı oyın kórsetip, bárshemizge nesip etsin, jigitler. Da, jaqsı oyın kórsetip, ózińizdiń kontentińizdi rawajlandırıń, jigitler. Da, jigitler, Pragta oynap júrgen igroklardıń nesin hesh qanday sizden pul soralmaydı, hesh qanday. Ózińiz kelip, birge oynaymız, jigitler. Так, jigitler, baslandı. Házir. Tak, jigitler. Biraq baslandı. Men úlgerdim be? Tak, úlgerdim. Tak. Nukuskiy sport. Ne bul jerde ne Discord gruppalarda bar. Sunny Summers. Tak, jigitler, bárin tanıstıramız. Tak, jigitler, nege bolmas eken? Boladı. Jigitler, teklerińiz birdey bolmasa, hesh qanday. Teklerińiz birdey bolmasa, hesh kimdi shıǵara almaymız. Sebebi hámme birdey jigitler. Qaraqalpaqstan normalniy klan kerek. Asad Gaming. Jigitler, ótemen deydi. Qaraqalpaqstan komandaları kúshli dep atırıptı. Kiremiz, ya? Xabarlasamız. Tak. Jigitler. I odan keyin. Normalniy. Tak. Qalay, densawlıq, amansań ba? Ritma, barsań ba? Che tam, barıńız ǵoy, sezi. Qalay? Molodec, kontentińe bereket. Islerińe bereket. Jigitler, mında ǵoy kontent mekerler. Jankent tam kontent meker. Sezada da kontent meker jigitler. Da, ózimizdiń belgili, kózi kóringen. Jigitler, podpисаться bolsańız, ózlerimiz kishkene basayıq, basqasha klass bolsa. Jáne bola ma? Boladı, jigitler. Barmız ǵoy. Tak. Fight bizlerge, jigitler. Hámmesi fight kórsetip atırıptı. Endi balalarım soraytın boldı-aw, bizdiki qayda dep. Men fight qılıp edim dep. Aldınǵı oyında full alıp berdik. Házir alıp beriwge háreket etemiz. Nukus Esport. Yaq, mınaw keyingi, mınaw Kibersport, Nukus Stranger, Aydos, Dava, Patriot Gaming igroka. E, bolmaydı ǵoy olay. Oy, men. O, biziń igrok qoy anaw. Oy, Edige, bolmaydı ǵoy. Uyat boldıń ǵoy sen men al, balalardıń aldında. Boladı, Allaǵa shúkir, jaqsı. Saǵındıq ǵoy, biraq ta. Há, men de saǵındım ǵoy, sezi. Aytpa. Ya, hámme saǵındı ǵoy, вообще. Bir talay adam jazıp taslaǵan ǵoy. Mıyaqta basqa jumıslar baslap taslaǵan. Kompyuter boyınsha. Mıyaqqa ulıwma úlgermey qaldıq ǵoy. Tak. Neshe prag boladı? Qoldan kelgenshe, Erjan, Quda qálese. Dawam etemiz bárin. 240 degen komanda da bar eken. 240 kilometr. Zif, Pik, 14 Mey Sultan, ázelden bar igrok bizde. Jetige, qarapayım bar eken igrokka. Tak, USA. United States America degen komanda ma, qanday bul? VSF, Ereke. Bul Arabskiy sheyx. Áwmet hámmege. Da, Shaxlo Qadirovna, hámmege áwmet, jigitler hám qızlar. Nukos, Asan. Assalawma áleykumlar. Bayram Qırıqbaev. Jaqsı ǵoy, qalaysızlar, amansızlar ma? Da, aktiv igroklarımızdıń biri bul da, Bayram Qırıqbaev. Bul jerde NQS esport igrok Asan. Nok, ey, járdem beriw kerek ǵoy bul igrogımızǵa. Tak. Squad igrok Sames, Sanıy Sames. Tak, bul jaqta FS igrokları, FSF igrokları. Spawn. SG bir ózi kirip ketti ǵoy. Tak, Spawn. Yamasa Rozen. Kóp jaqsı ala dep boladı. Ya, jigitler, aktiv bolǵan, ázelden aktiv bolǵanlar, hesh kimdi umıtpayman, jigitler. Qalay óziń, brat, shúkir boladı. Jaqsı ǵoy, Bayram Qurıqbaev. Bizde bári jaqsı. Tak. FS, Álibek. Tak, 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 tak. Jáne kim bar? Aha. Bári zor. Prag bolmay ketti ǵoy. Prag endi bolıp atırıptı ǵoy, Bayram. Как baslanadı dedik, baslandı. Mine, endi oyınnan kelip. Quda qálese, dawam etemiz. FS Álibek. Tak. MC Spawn. FS igrok Frankensteins. Bul jerde MC Moynaq City, menimshe. VSF. VSF-nıń tolıq atı qanday edi, jigitler? VSF-nıń fanatları bar ma bul jerde? Tolıq atı qanday edi? Qıynalıp atırman VSF-nı aytıwǵa. Tak. Tak, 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 FS Álibek. Okey. Tak, jigitler, i bul jerde FS Álibek, FS Luka, bul jerde Sáni Samezam oynap otırıptı. Tak, bul jaqta bizge Telegramnan hám jazıp kúydirip atırıptı. Ekinshi karta ya mınaw. Awa, joq, bilmeymiz, brat. Erjan, neshe prag boladı? Bilmeymen. Tak, tak, tak. 62. Jako, MVP. Jako, seniń fanatıń emes pe? Уже bizlerdiń pragımızda igroklar уже zvezda, i onıń atına birewler atın qoyıp alıp oynaydı. Bárshege áwmet, kesh bolsa da aytıp atırmız, Safar. Da, sen joq, ayta beriń, jigitler, ózimizdiń, ózimiz igroklarımızdı qollayıq. Olar da sizlerdi qollaydı waqtı kelse. Xayar, Alisher, qalaysız, brat? Jaqsı ǵoy, Alisher, чё там? Ey, mına jerde jigitler shubırısıp atırıptı, igroklarımız. Bári usı jerde. Qaysısın qalay áperiwin bilmey atpan, jigitler. Qıynalıp atpan. VSF igrokları. Bul jerde VSF. Ereke, bul jerde FS Full. Da, úsh igrok, bul jaqta Nukus Esport. VSF, FS. I bul jaqta mine NR, Nukus rayon, ya? NR. KR Maman, YouTube. Da, bul da Content Maker Patriot Gaming, bul jaqta full. Jigitler, ne bolıp ketti? Úshinshi karta bar ma? Úshinshi karta bar, jigitler. Házir bul jerde 68 igrok, 21 komanda. Tak, jigitler, davay layk basamız, qollaymız. Ózimiz igroklar. Qollaytın waqıt kelmedi me, jigitler? Usınday waqıtta qollamasaq. Islastan qollamasaq bir-birimizdi, jigitler. Tak. Tak. Tak, jigitler. Besinshi karta bar ma? Besinshi, bes komanda barsa dedim bul jerde. Bes komanda, bes komanda. Menimshe, altı komanda shıǵar. O, házir bul jerde minus bolıp ketken komandamız hám bar. Aha, Maman YouTube. Komandalaslar menen kirip keliwde. Tak, ne qılıp atsań, brat? Ya, otırmız, strim ne qılıp atsań ǵoy, Alisher. FS, mınaw ǵoy. Tak, bul jerde. I, bul jaqlarda hám fight bolıp atır, jigitler. Uzbek Krısa degen atpен oynap otırıptı. 240 kilometr. Ya, besinshi karta. Házir eki karta bar. Odan keyin úshinshi karta, tórtinshi karta bolıp alsın. Quday qálese, besinshi kartaǵa deyin jetip alayıq. Kóremiz, bilmeymen al, jigitler. Aman-saw bolǵan deyin barıp alayıq. Ele ekinshi karta ǵoy bul. Qaraqalpaq turnirler azayıp ketti ǵoy, Ridba. Sebep ne dep oylaydıń? Oylaydıń, oylaysań. Nurdáwlet Yusupov. Ta turnirler azayıp ketti ǵoy. Bilmeymen. Quday qálese boladı ǵoy, elimiz. Ózler tındırmańlar. Hámme bir-birin qollaw kerek, jigitler. Mınday turıp. Hámme именно. Meniń oyımsha, mınanday zat bar da, jigitler. Streamerler bir jıynalıp, как kúshli bolsın, kúshsiz bolsın, hámme bir-birine подписаться basıw kerek. Tındırmay. Sizlerden ne ketti, jigitler? Sol gezde qaraqalpaqtaǵılar hámmesi bir-birine rekke shıǵıp baslaydı dep oylayman, jigitler. Biyik ketti. Kórinbey kettińiz de, Alisher, ya? Barmız ǵoy, jigitler. Basqa da jumıslarımız baslap atırmız, jigitler. Bir strimmen sheklenip qalǵan joqpan, meniń ózim. Bul jaqqa waqıt вообще ajırata almay qaldım. Sol sebepli endi kirip keldim jáne. FS, Dark, Alibek, bul jaqta Frozen menen Nawe. Tak, bul jerde emeklep kirip keldi. Alibek, Alibekke járdem kerek, jigitler. Prakte ping bar. Ay, solay uqsaydı, jigitler. Menimshe, keyingi oyın basqa adamǵa ashıp kóreyinshi. Sol ping bolıp tur ǵoy negizi, ya. Joq, da, meniki bar ǵoy. 20 bolatın edi bar ǵoy. Hayran qalıp otqanım, jigitler. Meniń pingim. Boldı, boldı. Layk basayıq tazadan kirgenler. Da, jigitler, tazadan kirgenler. Подписаться basayıq, jigitler. Qoy, saǵındıq qoy. Alisher, men de saǵındım ǵoy sizlerdi. Prakti saǵındım. Tak, bul jerde. O, Alibek. Minus. Ne bolıp ketti? Qalay atıstıńız? Jigitler, sonsha komanda kóp. Patriot Gaming, Dáwran, Sala bul jerde. KR игрогı bar. I bul jaqta VSF. Lutlo menen bánt. Da, ping bar. Raxmet, Vizaro. Durıs ayttıń deydi. Sheyx, Ereke. Da, Ereke de belgili kórinip tur. Arabskiy. Kúshigi juwırıp keliwde. Pıshıq pa? Kúshik pe? Aha, Sheyx nok. Aha, nok. Nok. Birge bir. Dáwran, Ereke. Даже uron da sezilmeydi. Ping degende, jigitler, 60, mınanday ǵoy. Ping degende, máselen, sizler házir 60 игрок bolaman degenshe ping hámmede boladı, jigitler. Biraq degen menen 60-80 bolıp turıptı da. Mende meniki 20-ǵa deyin túsiw kerek. Sol ushın oylanıp qalıp turman. Da, ashıp atqan adamǵa raxmet, jigitler. Ózi ashıp bereyin dep ashıp, járdemlesip otırıptı. Grazi degen bala. TM Qarekeń igrokları. Degen men, TM Qarekeń igrokları joq ǵoy odan basqa. Esimizge túsip ketti ǵoy. VS kirgen bul jerde. MTRS, VIP klanlar bar. Kings Team bar. Ha, Kings Team jáne bir VIP klanlar. Eksklyuziv. Hay. Qutırǵan bolmaydı eken. Bularda 3 kill, 1 kill. Arto, Frager. Eksklyuziv VIP klanlar, jigitler. Bul jerde Full, Insane, Makaka, Arto, Frager, jigitler, eksklyuziv VIP klanları. Hárekette. Xomchik, Kribofan. Tak, NG Soldier, Disco, Dáwlet, VIP Bankai, Kings Team, Tablo. Da, VIP igroklar menen birge. Tak, fight qayaqta bizlerde? Da, qırıq sıyla, jigitler. Serverge qaraydı, awa. Mende ping 20 da, jigitler, 20 asıp, mınanday. Даже stabilnıy 32, 28 ben oynayman, negizi men ózim házir oynasam, sonday. Strim bolsa hám solay даже. Qaraqalpaq sıyla, qaraqalpaq sıyla, jigitler. Suh. Za xuligan, á? Ha, raxmet, qollawlarıńızǵa, jigitler. Mirbek Kópjúrsenov, serverge qaraydı. Ha, serverge qaraydı, jigitler. Men ózim ana Nukuste ózgerttim ǵoy. Ha. Tak. Tak, tak, tak. Buǵan aqam bolsań, qoyda búgin alıp edim. Ha, buǵan alsam, boladı. Tak. Tak, jigitler. Strim baslalıptı ǵoy. Xusar. Da, jigitler. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jaqsısız ba? Xusar, shúkir, boladı. Da, bunday aktiv. Aktivlerdi umıtpayman. Xosh keldiń, Xusar. Patriot Gaming, sala. И bul jaqta I am Terrence. Da. Вообще так, rada sen iytiń qıldıń ǵoy. VSF igrokları bar bul jaqta. Bul jerde Terrence. Nok, Patriot Gaming igrokları menen, igroklarınan. Axa. Bul jerde Samandar. SK Twist. Comeback, ya, o, granata. Nok. И bul jaqta jáne bir komanda rotaciya ámelge asırıwda. Til qatqan ne oynay almayappan. Telefonda nastroyka jaqta сортировка basıp, занять место degen jaǵına qarap, jigitler, qansha pamyat iyelegенine qarap, jigitler. Keshlerin tazalasańızlar boladı, hesh zat óshpeydi. Solar boyınsha qatıp alatqan shıǵar. Qansha TikTok kóresizler, Instagram kóresizler, YouTube kóresizler, kesh jıynalıp qaladı, qansha reklamalar shıǵadı ortada, qansha video kóresizler, solardıń ózi azǵantay-azǵantay jıynalıp qaladı, jigitler. Mınday kishkentay kачествоdaǵı bir zatlar. Musorlar ǵoy, короче, jigitler. Yusa, igroka, Kosko ayı. Black, Ernar, Kersila. Zajim kóterilmeydi ǵoy, Usa. Ё-моё, qarań. 10 minut top, 40 jawıp kettim. 13 komanda, 35 igrok bizde. 5 killge iye. Mınanday zajimmen 5 kill qılmasań, uyat shıǵar. Top 40. Zıyan joq, endigi oyınlarǵa asıqpaysız, sızlaysızlar. GFX Tool qosıńlar, jigitler, kadrdı azǵantay bolsa hám tómenletip. Sebebi telefonlarıńız Android ne bolsa. PUBG oynaw ushın tel zıń bolıw kerek. Set jaqsı bolıw kerek. Awa, durıs. Bayram Qırqbaev. Usa Koskoye. Jas igrok pa deymen, jalǵız igrok. 09 degen jazıw bar eken. Quday jaqsı oyın kórsetti. Tak. Bul jaqta. Pamyat 19 gigabayt tolıp tursa da báribir. Huser qaydam? Qanday tel oynaysań, Huser? Tak. Sol telefon markasın aytıp kóremiz. Xuddi youtuber. Jáne oyın bar ma? Boladı, jigitler, házir. Quday qálese. Optom bolıw kerek. Optom, optom, optom ba? Tak. Jigitler, bul jerde USA Ryzen. I jáne de bizde eksklyuziv ruka igroka Insane bar. Aha. Bir ózi komanda, full komandaǵa qarsı kirip barıwda. Jigitler qorıqpaydı. VS igroklarına qarsı, ya, Viz. Insane. U, alıp bermese ket. O, DBS. Bir nokı bar. Tak, jáne de. Siz oynamaysız ba hesh? Sizler oynasańız boldı ǵoy, jigitler. Emin islerdi jaqsı alıp barıp háreket etsem boldı ǵoy. Redmi Note 11E. Xuddi youtuber. Da, jaqsı bolıw kerek ǵoy. Eksklyuziv. Insane, чё за? Sen VS-nı jawıp jiberdiń be, Insane? Túsinbey qaldıq ǵoy. Makaka. Insane. Usta USA Ryzen. Ana igroktan qorqa ber, Ryzen degen USA igroklarınan Insane. Jaqsı oynaydı eken. I odan bólek USA igrokı bar. Mına jaqta eken Komko. DBS. A, bolmaydı olay. VIP. A, Huser. A, 9 aǵa. Sál qıynalasań. Sonıń ushın telefonnıń kachestvo, nesin, pamyatin tazalap júriń kerek. Da, DBS. Insane ǵoy ol. Top igroklarımızdıń biri ǵoy ol. Birinshi oyınımızda top 1 alıp ketken igroklarımızdıń biri. Insane, eksklyuziv igroka. Tak. Tak, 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 tak. Kunda format ǵoy. A, berme onday format. Odan bes. Mirbek Kópjúrsenov, Redmi Note 11 Pro, 45 FPS. Ayya, sen qáte paydalanıp júrseń. Mirbek Kópjúrsenov, 45 FPS emes. Jaqsı ǵoy, jaqsı stabilniy uslap beredi ǵoy 11 Pro. Qalay 11 Pro menen isley almay júrseń? A, ózbek krısa. Atı solay eken, jigitler. A, TV. J6 oynayman. Da, Bayram Qurtbaev. Ol da jaqsı shıǵar endi. Sen G6 deyseń, á? Altı emes. Qaydam, Bayram Qubaev? Note 11 Pro kúshli. Da, Note 11 Pro kúshli. Xiaomi 11 Lite 5G. Ne, 60 FPS. Qayta, Xiaomi, ya, anaw Xiaomi, ya? Note 11 Lite emes ǵoy, ya? Oskarbay. Midiń ózi bolsa kúshli bola beredi ol. Note 10 Pro alıń, jaqsı. Bilmedim. Hámmeniki ózine, ay kóriner kózine, jigitler. Qaysı telefon jaqsı ekenin hesh qaysısın predlagать ete almayman házirde. Usayrovlar Ryzen bir ózi qalǵan. Sonday-aq qaytpay oynap otırıptı. Insane bul jerde. O! Shashlıqta yan dedi ǵoy. Yaq, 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 yaq. 14 Pro alıń, jigitler. 14 Pro Max alıń. 13 Pro Max bolmaydı. Da, hámme kózine kóriner kózine, jigitler. Hámmeniń telefonı ózine jaqsı. Hámme óziniń telefonın qáytip paydalanıwdı biledi jaqsı. Insane. Bul jerde 10 kill, aldınǵı oyınımızda 13 kill qıla alǵan igrok. Al ol gezde Arto menen Insane qabaydı. Házirde eksklyuziv igrok Insane menen Makaka qalıp otırıptı. Jáne bir márte top 1 alıp kete ala ma? Oyınnıń basında da, aldınǵı oyınımızda da eki igrok ólip ketken edi, usınday bolıp. Jáne top 1 ala ala ma? Eksklyuziv igrok Insane, Uzbek Krısa. Igrokımız. 240 kilometrlikler menen birgelikte. Tak. O, 10 kill házirde. Makaka, sen qalay atıp atsań? O, jaqsı, Jim. iPad alıń, короче. Bayram qılıp qoy. Black Shark jaqsı ǵoy. Jigitler. S20 350 dollar ma? Da, esitiwim bar edi meniń de. S20 ma edi, qaysı telefon, umıtıp qaldım, Samsungta. Redmi Note 9 60 FPS. Da, молодец, Олег. 120 FPS qospaydı. 120 FPS iPhone'da hám joq ǵoy. Barmaqlarım успеть etpeytin shıǵar, jigitler. Barmaqlarımız úlgere almay pıtırshılap. Uzırap qalamın deydi, 90 FPS. Ne boldı dep, á, qolımız basılıp ketse. Monitor menen kerek te, kompyuter. Monitor menen oynaytın keshe TikToklardı aldına shıǵıp qalıp edi. Adaspasam bar. Eksklyuziv igrok Insane DBS, jigitler. DBStiń dawısı shıqtı ma? Значит, Insane bar. Insane DBS penen tayarlanǵan qusaydı. Только DBS penen oynap otırıptı ǵoy, aldınǵı oyınımızda hám. DBSten basqa уже joqtay. Qarań, jigitler. Atıp, уже úlgerip, joq bolıp ketip atırıptı. Shaqqan, á? Insane, 12 kill házirde. Altı kill menen Makaka ólip ketken eken. Al. 120 FPS kórseteyin be, Abdu, brat, sizge taslayman keyin. Kompyuterde ma? Living ǵo. Qalay ol 120? Kompyuterde shıǵar basqa. Oybay, Apple monitor 300 FPS. Да, Insanetiki 90 FPS. Jasik, чё там? Молодец, DBS penen oynawda qıyın ǵoy. Hámme orужие hám, jigitler. Hámme orужие menen oynawdıń ilajı bar. Hámme orужиeniń ústemlik jaǵı bar. Hesh qaysı orужие jaman emes. Óziń oynaytın jeri bar, jigitler. Oskar B 35. Da, 35 yugruklarımız kóp házirde. Degen menen oynap otırıptı. По кайфу, ház etip, jigitler. Keshte sharshaǵan dem alıp, sharshaǵan shıǵarıp, ház etip oynasańızlar boladı. По кайфу, izinde bir zatı bar jáne. Apple monitor 3.5, oybo, ózer. Uwa, youtuber Liza zonada qalıwda házirde. Úsh komanda, jeti igrok bul jerlerde. Eksklyuziv minus pa уже? VIP. Tak, adaspasam. Blakin, Usa, Kosko, da, Koskodan zajim kórip hayran qaldım. Toǵız kill menen házirde tiri. И oǵan qarsı VIP igroklar bar. Bankay, T-Rex. Kóremiz, VIP igroklar aldınǵı oyında ekinshi orın alıp qalıp edi. Házirde jaqsı abıroy menen shıǵa ma, или jáne ekinshi orın ba, jigitler? Boladı, Ábdi, raxmet. От души. Jámshit, oynay beriń. Hámmeńiz kelip oynań, oynalıs kórsetiń. E, Arto degen sen dediń ya, umıtıp kettim ǵoy seni. Jámshit, joqsań ǵoy deyjaq em. Jama, joq pa? Kim ol Jama? VIP Bankay. 2-2. VIP komandası menen USA komandası. VIP Qanlıkól rayonı. USA Amerika ǵoy bul. USA. United States America degen ba? Jigitler. T-Rexten jaqsı oyın. Nok. USA. Kosko degen igroktı nok qıla aldı, ya. Bul jerde Black igrok не сделать. T-Rex. 2-ge 2, birewi nok, bul jaqta USA igroklarınan biri. Qaraqalpaq sıyla, jigitler, davay, qaraqalpaq sıyla. VIP komandası, piton komandalardıń biri dep aldınǵı oyında aytıp ketip edim, jigitler. И mına jerde VIP komandası. Kill az bolsa hám, что за, top 1 ala alamız dedi. Top 1 alıw hám, jigitler, ańsat zat emes. Bizlerdiń qaraqalpaq pragımızda, qaraqalpaqsha pragımızda, jigitler. Aldınǵı oyınımızda ekinshi orın aldı. Degen menen, áy, ekinshi orın aldıq, bolmaydı eken dep qalǵan joq bular. Keldi, bizlerdiń qolımızdan keledi, jigitler, dedi. Brat, qayaqta turasız? Qanlıkól. Bul jerde birinshi orın alǵan, házirgi oyında top 1 alǵan, ekinshi oyınımızda top 1 alǵan komanda VIP, mine. Bular da Qanlıkól rayonı. Qanlıkól. Bankay, Tapla, Dáwlet, T-Rex bul jerde. Ya Artifex joq, ya Dakon joq, ya Erkin joq. Degen menen VIP komandası ǵoy bul báribir. VIP komandasınıń top 1. Xiyar Sila, Black and Ernar, Usa Koska. Usa Koskadan toǵız kill kórdik. Молодец. Bul komandasında ekinshi orın komanda 10 kill menen. Youtuberler de 0 kill menen jetip kelipti úshinshi orınǵa. Eksklyuziv Insane'nen kórdik. TVS. TVS ta qattı oǵada kúsheyip ketti. Insane igrogımız. Insane degen. Eksklyuziv Moynaq. Tak, 18 kill menen. Arto. Negizi kaptan emes pe? Ceza, Qońıratta turaman da, Qońıratta turadı Ceza. Biziń muǵallimde monitor bar da. Tak, jigitler, házir. Davay, davay, qollap otıramız. Házir chattıń bárin oqıymız. Enkes, Asan, Dáwlet, Chako, Deadly Squad igrok Sami. Nukus eSport igrokları menen birge. Eki kill. Besinshi orında 240 kilometr degen igroklarımız. Tórt, 11 kill, ya, общий. Ózbek, Krisgam TV igroklarımız benen birge. USA, bul jerde full. Dunik, Shax, Skill, Cover, Ryzen, bes kill. Nukus, Unity, Rufat, Sake, Kingstem, Sake, как bul jerde bir kill. 14, 240 kilometr igroklarımız tórt kill, Vis, bir kill, KR, bir kill, Patriot Gaming, Dáwran, Sala, Ziko, Take, bul jerde 11 kill menen. Bul jerde Kings Power igrok Kwami, Vintage, Kings Power igrok Nenoy, IT, Xomchik, 0, Qarapayım bir игрок Rigba Fan. Молодец, Leviko. Bul jerde bir kill. Kill qılıp topqa iliw kerek edi. Aldınǵı oyın jaqsı bardı. Topqa deyin bul komanda. VIP FS 701 degen klub taza igrogımız jaqsı oyın kórsetedi. Bir kill menen. VSF eki kill menen 16-orında. 17-orında jáne VSF komandası. Tórt kill menen. Da, bu arabskiy Ereke Sheyx. Da. Kelip atırıptı ózine. Tak, Qońırat Clans, Qońırat, jáne mine Qońırattıń klanları jigitler. Aziko, Terror, Suve King, Kings Power, Sayonara. Jeti kill, FS, Friendly Stanis, Frozen, Nauek, Dark, Alibek, tórt kill. Star игрока Flex, Vintage, Kings Power игрока Macho, Daulet, VIP игрока Artifix, Artifix bar ekenseń ǵoy. Kings Power игрок Ajel Maniak, Vintage игрока Ilham, Son, Danger. Mında Ajel óziń be, Maniak degen, á? Moynaq City, Kuzem, Oxygen, PTK, jigitler, teklerińiz birdey qılsańlar, tez-tez oqıp, tez-tez chotki qılıp, basqalar da atlarıńızdı yadlap qalar edi. Qarapayım Qarek игрока, Erkolo, Sigurklar menen birge Nukos, Aynazar, Rinat. Da. Nol kill. Aldınǵı oyınımızda jaqsı oynap edińder. RK Always komandası FS. 25-orında. NKS, Hurricane, FS Friendly Stance 0. FS Qońırattıń klanı deydi jigitler. Da, bilip otırmız jigitler, sóytip bilip alayıq. Qayaqtansızlar jigitler, aytıp otırsańızlar. Meniki USSTM. Da. USSTM degen hám Qońırat menimshe. Patriot Gaming, sela jigitler. Da, Patriot Gaming jaqsı beton komandalardıń biri. Házirde biraq beton komandamız. VIP komandası úsh kill menen birinshi orında. Qanlıkól, nege bul jerde Qońıratta turaman. Userde Qońırat, dalalar kóp, User. Ceza Qońıratta turaman. Ceza Qońıratka, kontent meykerimizdiń biri, belgili. Ashıń lobby, Kings Power игрока Son. Давай ashamız jigitler. Tak. Házir. Tak, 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 tak. Eksklyuziv igrok Insane. Eń kóp kill qılǵan igrok. 12 kill, ya? Лучший kompaniyadan eń jaqsı igrok. 240 kilometr. Biyik igrok. Ne, jaqsı. Banka eń aqırǵı killdi alǵan igrokımız eken, eń 49 iyesi. Jaqsı. Tak. Tak, bul jerde. Так, jigitler. Давай, давай, aktiv bolamız, ya. Dawıs esitilmeydi da, esitilmeydi, jigitler. Sebebi birew menen общение qılıp atsam, sóylesip atqan gezde, jigitler, esitilmeydi. Da, Erangel boladı, jigitler. Kimlerdi alar, jigitler? Kimler? Qaysısın tanıysız, jigitler? Oy, bul shaqqansań-aw, e, Levin ǵoy. Tak. Levinxo, kompyuterdi ne qıldıń, Levinxo? Ya. Kompyuteriń ne istediń? Tuwrı ma? Jigitler, sizler ushın уже Telegramdaǵılar, jigitler, tez-tez kirip alıw ushın Telegram, uy, bir jazıp aldım. Jigitler, YouTube kanalımızdaǵılar tez-tez kirip alıw ushın Telegram gruppamızǵa sál keshirek taslap atırmız. Jigitler, mınanday da. Qolaymız, qolamaymız emes, jigitler. Именно ózlerińizdiń oyınıńızdı bizlerge kórsetiń. Qıyamet oynawıń shárt emes. Men qolayman, jigitler, sizlerdi. Qolamayman emes. Уже hámme zattı, ssılkalar bári tastalıp barıladı. Qayaqta streamerlerimiz bolsa, ózińiz kelip taslap ne qılasızlar? Ya ssılka taslay almaysızlar gruppaǵa. Bári запрет bolıp turıptı. Azǵana praktlarda oynap, ózińizdi kórsetiń. E, mınaw streamer isteymen deymen. O, mınanday qılıp turıp, jigitler. Hesh kim tanımasa, ózińizdi reklama qıla beriwdiń ne keregi bar? Qılmayman emes, áytewir kelip, jigitler, podderjka qılamız bir-birimizdi. Sizler qılıń bizlerdegi igroklarımızdı podderjka, и olar da qıladı ǵoy sizlerdi. Nege qılmas eken, á? Podderjka. 17-lik monitor satıp aldım. Noutuma. Tawdım 8 mıń. 17-lik degen qalay? Levinxo. Здравствуйте, Artifex akkauntın sattı. A. Ya, Artifex sattı aytpaqshı. Boldı, boldı, boldı. Al, endi qaysı akkauntta Artifex? Jigitler, 69 igrok házirde. Tez-tez kiriw kerek. Tezletiw kerek, jigitler. Так. Так, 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 jigitler, уже 90 игрок. Tak, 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 tak. Úshinshi slot, Rinat Kik. Nege Kik? Komandalarıńız, jigitler. Endi kik ete almaymız degenmen, báribir sizlerdiń tolıp turıptı ǵoy. Basqa igrok kelip kire almaydı ǵoy. Náwlideniń bárin shıǵarıp jiber. Yaqshı, Náwlideniń otıra bersin. Tak. Tak, jigitler, oyınımız baslandı. Házir alıp keledi. Rinat Kik, Rinat Kik deysizler. Degenmen, ertelep kelip jayǵasıp baslanadı. Ya, onı ertelep aytpasańızlar, erterek qalay boldı ol? Tak. Jigitler, tayarmız ba? Mine, samolyot ushıwda. Так, jigitler. Mine. Bizde fight qaysı komandamız kórsetedi? Biz tayın. Biz bunı alıp kiriwge háreket etemiz. Bul jaqta. Oybo, TR26 Warzone. YouTube Ceza. Bir shette ne istep atır bu? Menimshe, qashıwda loot joq. Qolda orужие joq вообще. Qash, Ceza. Men de seni kórsetip atırman ǵoy, kelip. Time of Hunters игрок Zaksoy. Taǵı. Jigitler. Bir kilometr, bir kilometr, jigitler. Safar, Talǵat, Erimjaev, úshinshi slot. Buynyodkor kniga. Bári úlgere almaysızlar, jigitler. Shıǵarǵan menen ne qılasızlar, ol birew hámmeniń de teńdey haqısı bar ǵoy oynawǵa. Qarekeń. Aha. Jigitler, keliń, ornına qollap otırayıq, yoklarımızdı. Erterek aytsańızlar, jigitler, kick ete alamız. Kick etkende mınanday, hámme bizlerge teń, biraq komandalar tegi úshewińizge, úsh igrokqa birdey bolsa. Tak, FS Álibek, nok. Tak. Mına bul jerde. Qarekeń degen igrogımız bar. Jigitler, qaysı igroktı, qaysı komandanı alıp berip háreket eteyin? Qaysı komandanıń fanatları bar, jigitler? Kontum kirmey, úlgermey qaldım. Xuddi youtuber. Zıyan joq. Ekinshi, keyingi kartamızǵa kiresizler, Quday qálese, tórtinshi kartamızdan boladı. Safar, barshege úmit, da, barshege úmit, jigitler. Tak. Qarekeń. Bul jigitler, men hayran qalıp atqan jerim. Bárshe ma igroklarımız, jigitler. Menimshe, jańa jıldan beri bolmadı strim. Búgin 21-yanvar, 20 kún, ya, почти, jigitler. 20 kún prak bolmadı. Sonday-aq formanı joǵaltpaǵan igroklarımız barshılıq eken. Kórip tursız. Toqtawsız tayarlıq kórgen. Ózleriniń ústinde islegen. FSF, jigitler, hámmesi bir-birine jaqın. I bul jerge adam kóbeyip túsken, qash, qash degen zatlar, onday zatlar kórip turǵan joqpız. I bul jaqta Patriot Gaming igroklar bar. WW Sake degen. Menimshe, Qońırat klan igroka esimde qalıp edi. Patriot Gaming qayaqtiki edi, jigitler? Sake. O, qanday reakciya? Ziko. Tak, jigitler, bizlerde eń arzan yus servisimiz bar, jigitler. Eń arzan, jigitler. Basqa jaqlarǵa salıstırǵanda, menimshe, oǵada arzan, tekserip kórseńizler boladı. 355 UC, jigitler, bizlerde. 325 emes, 340 emes, 355 UC. Так, 51 mıń som, jigitler, bizlerde. 720 yuz, 102 mıń som. Onday zat joq shıǵar, jigitler, basqa jaqlarda. 102 mıń som, 720 yuz, jigitler. 900 yuz, Elite Plus bar ǵoy, qádimgi. 900 lıq RP, bizlerde 135 mıńǵa alasızlar 900 tı. Sol RP ushın. Patrik Gamer, Dáwran, как киберспортсмен, движение, háreketler kórdik. Degen menen de Star игрокqa deyin qarap turmadı. Bizden jańa ǵana RP, RP ushın yuz qaldırǵan igrokımız. Dux bar, RP alǵan, quwanǵan bala. Friendly Sense, Frozen, Alibek, Naue, Warsmoker, Frozen hám de Naue bar. Warsmoker, e? Tak, bul jerde igrok kóp. Biraq óytip oynap júriwge bolmaydı. Frozen. Bul keshirilmeytin qáte shıǵar dep oylayman. Tak, Frozen. Tak. Tak. FC Frozen. Z kútip alıwǵa tayın. FSF igrokları, menimshe, arabskiy. Tak. Not Uzbek. King, 1-ge 3. И bul jaqta 242 bar, Team of Hunter igroklar bar. Oy, Frozen, jalp ketip qaldıń. Az ǵana atpay tursań boldı ǵoy. Ex. Aha, endi Pik, bul jaqta Team of Hunter igrok Zaksoy. Jáne de Macho, Explore bul jaqta. Давай. Bizge bul jaqta júriwimiz kerek ǵoy. Zaksoy. YouTube sezon minus. What's up, mate? Qalaysań, meni kút degeni me, qanday edi? Inglis tilinde what's up, mate? LKM degen igrokımız minus. Zaksoy. 1-ge 3. Aha, zonada qaldı. И bul jaqta fight. Давай, Patrick Gaming igrokı. OVK. Zato Azimxan Amangeldiyev. Leader of Mafia. Да, biziń old igroklarımız dep ataymız, aldınǵı igroklarımızdı. Usa, full bul jerde. Usa. Jáne de Take bola ma? Qaraqalpaqsha oqıy bereyin be? Tek. Usa. Da, qanday zajimерlar. Jáne de Leader of Mafia. Jáne bola ma oyın? Quda qálese boladı házir, jigitler. Tórtinshi kartamız, ya. Házirde úshinshi kartamız, bul 43 igrok, 14 komanda bar bizde. Taǵı заказной дроп, hesh kimdi, hesh qaysı komandanı jaqlatıp atqanı joq bul komandamız. Da. Bir-birine isengen. Donik, Donik, ya, Ryzen. Shah, Kosko. Tak. I TRX, qarapayım qaraqalpaq, Ridba, Ridba, Fan. Tak. Jáne de VIP TRX, VIP Dakon, Bankay. KRX Tizi oynap atır ma? Bilmedim. Kóremiz. TM Qareken igrok ǵoy, ya? Safar. Tak. Joq, XCZ. Kórseń aytıp jiber. Jigitler, oyınlarıńızdı izge qaytarıp kóre berseńizler boladı. Hámmesi jazılıp turıptı. Ya. Конечно, emes pa? Qaydam? Múmkin solay shıǵar. USA igroklarınan kim tiydi sizlerge? Kaplan, Nurisko. Da, jigitler, hesh qaysı komanda bir-birine qorqıp atqan joq. Oǵada isenimli, bir-birine isenim bildirip atırıptı. Kaplan, full komanda, yax. Sonday jaǵın ketpedi, ya? Jaqsı túsiw boldı mashinadan. USA igroklarına qarsı. Tak, Kaplan. Молодец. Reakciya, qanday reakciyalar bizge? USA Doneyk. Aha, Doneyk bul jaqta bir igrok minus. USA igrokları, jigitler. Hár túrli dúzilgen komandalar, tak, atları, tekleri birdey emes. Diablo, Diablo, Kaplan, Nurisko. Jigitler jaqsı oynadı, ya. Úshewi bir sostavta minus. Jaqsı. Oyınnıń dawısı joq, jeri bolmay qaldı. Da, Sigma. Háreketleymiz erteńge deyin. Endi búgin tuwrılaymız dep basqa jaǵın bildirip alarmız. Sonday mayda dúzilgen strim jaǵımız. Tak, jáne de bul jaqta Glab, Des igrok bar, bul jaqta VIP, bul jaqta USA igroklar jáne bar. KPJ Maniak, USA igrok bar, Skill Aver, Cover, a? Aver dep ǵoy. Cover. Uzaqtan baqlap turıwshı degeni me? Bizlerdiń tilde. Tak, jigitler. VIP igroklarına qarsı. Bul jerde Sake de bar. Ne istep júrsiń, Sake? Barma ol jaqqa. Tak, Ajel, content maker. Kim tanıydı bunı? Olar berse endi, brat, deydi. Bir kún bolmaydı ǵoy, Sigma. Bir kún bolmaydı. E, arqayın, как mınanday aktiv qoysań, как model beriledi. Endi modeldiń ornı basqa. Basqa ǵoy. Áje, ne qılıp atsań, strim kórip atsań ba? Áje, jadam. Tak, tak, tak. Bolmay qaldı, áje. Tak, TRX, VIP. Dakon. Bankay. Sake, 137. Jańa bir ózi bar edi, qayaqqa ketip qaldı? Sake bar edi. Da, Sake minus uqsaydı. Sake minus. Jigitler. Ay, adam bolasızlar. Adam, adambız ǵoy endi. Baslıqqa teńlesem bolar edi ǵoy. Sıypa. Tórtinshi karta bar ma? Boladı ǵoy, qálese. Baxa PUBG. Dakon. Tak. VIP komandası igrokı Erkin bul jaqta. USA. Zerov Mafia, bárshesi zonaǵa kiriwde. Nurisko, Kaplan, Terrens. Áytewir, Terrens bir jerde, áytewir, bir komanda menen elesip júrgeniń bir óziń. Vechno sonday. Kóz kelip qaladı biziń. Мы играем турнир. Давай. Basıńlar, áwmet. Удачи. Удачи вам. Эксклюзив. Maǵan aytıp atırǵan shıǵar ol, Sima. A, solay ma? A, ничего. Sende bar ma, brat? Nese boladı. Jigitler, eksklyuziv komandası házirgi turnirde. Áwmet tileymiz. Tak. Liderov Mafia. Qashannan baslap orıssha sóyleytin bolǵansań? Tawsılıp qalǵan joq pa? Boldı, áwmet, jigitler. Livinxo tiri me? Livinxo bar ǵoy. Zor ǵoy. Livinxo oynap atırıptı ǵoy. Mında ǵoy. Ey, biziń Livinxo nok pa? Yaq, nok emes. FS Evropa Dark penen birgelikte. Вам тоже удачи. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Vay, o aldın janbawım kerek edi da, Livinxo. Awır bolıp ketedi ǵoy. Davay, jigitler, layklardı, podpisatsiya basamız, jigitler. Baspaǵanlar. Menimshe, tazadan kelip atqanlar, eskiler kóp oǵada. Seniń strim baslawımızdı kútip júrgenler kóp edi. Baspasa. Tak. Bizde 34 igrok, 12 komanda. Tak, jigitler. Pingte problema bar-aw. Quday qálese, házir kóreyik, bilmeymen men. Basqa adam ashatın, ashıp bereyin dep edim. Vrachlar ashıp beremen dep edi biziń. Rodnoy vrachlarım bar edi. Ashatın waqıtta taba almay qaldım ǵoy. Házir ashıp atqan balaǵa raxmet. Dım onday emes, ya, oynawǵa boladı, jigitler. Pingte. Jamshid, sál basqashalaw bir ne bar? Basqashalaw problema bar bul jerde. Ping 72 ǵoy. Negizi mende 30 bolıw kerek ǵoy. Значит, чуть-чуть problema bar. Házir de anday PUBG, PUBGtıń ózinde anday serverge ózgeris kiritilip atır ǵoy. Ózim aylandırıp kórsetemen men, yaqshı. Mine, mınaw Livinxo degen igrogımız, mınaw biziń atpay oynap atır, jaqsılap oyna, Livinxo. Klanǵa ótseshi endi, oǵıraqım. Boldı. Jaqsı. Удачи. Так, bul jaqta fight. Zeroda tórt kill házirde, ya. Jáne de bul jerde fight bolıwǵa boladı ǵoy. Bunday Dáwlet, Glab bar. Ishinde otırıp, otırıspaq berip atır, menimshe. И bular granatadan utıwda. И kimler menen atısasızlar, jigitler? Qızıq, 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 qızıq live, qızıq times. Давай. Aha, the best. Ay, Inseyniń pátiyasın alıp kelgen mına bala. Jigitler. Inseyni úyrenip alǵan ǵoy. Jáne barma, biraq, Quday qálese boladı házir. Usı oyınımız tawsılsın, jigitler. Oǵan deyin qollap otırayıq yuriklarımızdı. Ya. Taǵı da Roma. Jigitler, jigitler, давай. Mına iyt top oynap júr ǵoy. Так, jáne. Jılǵısbaev, Vintage, Yuriko, Macho, Kings favorikler bul jerde. O, granata qanday kirip bardı, ya? Jalǵasbaev. Jáne. Jalǵasbaev. O, granatadan uttı. Yaq, átteń. Erterek atqanıńda sol jerge. Macho ketip edi. Jáne bólek. Basqa jaqta da fight. Yaq. Ah, olar birinshi etajda. Logika PUBG, JSR, qalay, barsań ba, Abduraxman? Jaqsı, shúkir, boladı. Logika. Logika degeni kim? Значит, meni tanıysań ǵoy. Чё там? Jigitler, barmız ǵoy, bári aman. Bári jaqsı. И atıńız kim boladı? Logika. Bul jerde minus. Так. Tak. Adasıppız ǵoy. Da, adasıppız. Jaqsı. Meniń atımda hám adam bar eken ǵoy, ya. Qıyın ǵoy bizlerdiń at. Jáne bola ma? Caption, PUBG. Boladı, Quday qálese. Qáne, segiz komanda, 22 игрок. Qáne, usı oyınımızdı aman-saw tawısıp qoyayıq. Чёткий LB, jigitler. Barlıq itibardı usı oyınǵa qaratamız. VIP komandası full, jaqsı ornalasqan. Kings Power joqarıda. Menimshe, Kings Power игрокlarına bul jer kórinedi. Tak. Bes игрокlar bar. Kings Power. Ua, bul jaqta KR. Ájel biledi. Rotaciya bar. Túsinisiw bar. Tak. Menimshe, Alisher degen игрокlarımızdan. Bileme. Info bar ma bul игрокlarımızda? O, minus. VIP уже. Atakaǵa ótti, biraq degen menen bul jaqta KP qurı qarap turmasa kerek. Kings Power. VIP Qalıkól, bul jerde Qırı. Iya. Bayqa, bayqa, bayqa. Bankay. И bul jaqta Dakon. Alǵa jeteklep júretin ekipalarımızdıń biri. Bular. Bankay. Oo. Ájel. Noqlıwda. Bankay. Macho noqlı. Aydos игрогımız Bankay. 3-ke 1, ya 2-ge 1. 2-ge 2 почти. Jigitler, nok bolǵan adam игрок esapqa almaǵanda. 2-ge 2. Jaqsı oyın, ya? Ájel, Skill Cover. Hám de Bankay hám Dakonǵa qarsı. 3-ke 3 даже. 3-ke 2 me ne bolıp ketti, jigitler? Tak, minus. Jigitler, minus. VIP klan игрокlar tárepinen. Kings Power игрокlar. Sol bilen kireseń, Qaraqalpaqstan. Házir login taslaydı. Awa, jigitler, ID parol taslanadı, sol jerge sóytip kiredi. Assalawma áleykum, bizler de qosılamız, qanday gruppa? A, Yakuza K. Boldı, jigitler, keliń, qosılıń, bizler menen oyna. Sizlerge ID, Telegram gruppamız benen kanal taslanadı. A, mine. Mına jaqta oyınnıń qızıǵına kirip ketippiz. Sizlerge info beremen, jigitler, kommenttegiler. Mine, Telegram gruppa и kanal jazılǵan, и odan bólek. Bul jaqta oyınımızda qızıp otırıptı. Keliń, oynań, jigitler. Barlıq qaraqalpaq kiber игрокlarımız usı jerde. YouTube Killer. Tak. Jáne de. Вис, Joker, Samuray, Psix, Kolya. Jigitler, 80-layk, jigitler, kim basadı eken, qáne? Umıtqanlar bar ma, jigitler? Tak. Áwez Kolya. Kaplan sıyla, Kaplan sıyla, da. Kaplan. Kontent mekerseń ba? Qaraqalpaq, Qaraqalpaq sıyla. Rajapov Rinat. Da, Qaraqalpaq sıyla, jigitler. Sol bilen kireseń. Da, boldı. Bir-birińizge túsindirip atsańızlar, jigitler, от души raxmet. Mına jerde oyınǵa qaraymız. Вис, Joker. Samuray, Psix, Kolya. O, Dakon. Da, beton komanda ǵoy, VIP. Чё за? Nege tekstura? И qıynaldıń, Samuray. Bir óziń barsań bolmaydı ǵoy bul komandaǵa. Jaqsı formaǵa kirip, óziniń formasın uslap qaptı. Bul jaqta Kolya hám de Psix qarap turmasa kerek. Nok bolıp atırıptı игрокlar. И bul jaqta Rimba Fan, úsh komanda. Qarapayım Qarekeń, Вис и VIP. Nok. VIP. Jaqsı. Dakon nok, Bankay hám de VIP, menimshe, VIP degen игрок, menimshe, Xenza bul. Tak, jigitler. Aha. Rimba Fan. Qarapayım Qarekeń. Berme, berme. Jeti kill. Davay, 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 minus qılsań, minus qıl. Davay, aqırına shekem. Oy, olay bolmaydı ǵoy, full open. Eley ǵoy, kúydirgi. Bankay. Da, jigitler. Killge toltırıp tasladı ǵoy igroklarımız, e. Qızıq boldı ǵoy. Bul jerde Bankay, VIP klan igrokka. Xenzo, menimshe, Xenzo ma edi? No name. T-Rex, Dakon. Jaqsı, kill jaqsı. Aldınǵı oyınımızda úsh kill alǵan, úsh kill menen top bir alǵan igrokımız, komandamız VIP. Úsh kill menen sheklenip qalıp edi. Degen menen top oynay, ol ańsat emes. Házirgi oyınımızda bolsa jáne VIP komandası 16 kill menen jigitlerimiz top 1 jáne búginlikke ekinshi oyınımızda hám úshinshi oyınımızda qatara, eki oyın qatara top oynap atırıptı VIP Qanlıkól komandası. Qarapayım qara igrok Riba, Fan, Levinxo atlı igrokımız. Alisher ońladı. FS, Friendly Sense igrok, da, eki kill. Bul ekinshi orın alǵan komandamız, короче. 10 kill menen ekinshi orında. Viz, Samuray, Kolya, Joker, Psix. Поддержка berip oynasańızlar, jigitler. Viz komandası taktik jaqsı. Endi oyın jaǵıńızdan hám kúsheytseńizler, oǵada jaqsı boladı. Eki kill menen úshinshi orında házirde. Mi youtuberler, ya? Nasira, Mi. Miron, bul jerde úsh kill. Topta jaqsı oynap atırıptı bul komandalarımız topta. M Terence, V Berkin, Qariking PUBG, Samandar 0. M Terence úsh kill. Da, Terence te jaqsı bayqap atırmız. Oyın aqırına shekem bir ózi bolsa hám barıp atırıptı. Quday qálese, házir baslanadı, jigitler. Oǵan deyin qollap otıramız. ID parol usı jerge taslanadı. Birinshi bolıp YouTube kanalımızǵa taslanadı, jigitler. Odan keyin barıp Telegram kanalımız benen Telegram gruppamızǵa taslanadı, jigitler. Ol ushın usı jerde aktiv bolıp otıramız. Kire almay qalıwıńız itimallıǵı Telegramda bolsańız oǵada joqarı. Shans bermey ma Levinxo saǵan? Meniń túsinigim boyınsha. VIP. Bul jerde Kings Power igrokları. 11 kill menen, ya? Ájel, kapitan komanda, Macho, Macho, Swan hám de Yusa igrok menen birgelikte 11 kill. Zero, KR Alfa, KR Alisher KF, TD, bu da qurama komanda altı kill. FSF komandası úsh kill menen bul jerde. Tuzbek, Arabskiy, Jasik, King. Так, jáne de Diablo, Kaplan, Nurisko, Qaraqalpaq. 10 kill menen, ya? 10-orında. Glab, DS, DS, Dáwlet, 08240, 0. Patriot Gaming, bir kill. Star, USA, Sake, Ninja, KR, LB, úsh kill. USA komandası full aktiv, 0. Team of Hunters, Cezar, Zakso LK, WhatsApp, Mate. Так, bular da jaqsı oynap edi. Bes kill menen. Uzbek Krisa, 240 km, Hurricane TV, Nurlan. Jaqsı, bul igroklarımız 240 kilometr degen komanda qızıq eken, á? Tórt kill bular. KR. Da, milliy komanda. Чётко, á? Maman YouTube, content maker jigitler. Usı balalardan qollap atsańızlar boladı. Maman YouTube dep izleseńizler shıǵadı, jigitler. Menimshe, YouTube kanalda bar edi sonıń. Usı balamızdıń. Bul da content maker, FS. Frozen, Naweh, Aybek, Álibek, Warsmoker, bular eki kill. Jetem Qaraqalpaq, Nurxat Pro, Islambek, KR, X, Tizi. Da, X, Tizi, sen sorap atır edi, balalar, úsh kill. Jetem Qaraqalpaq, Patriot Gaming igrokları bar bul jerde, bir kill menen. Ziko, Dawran, Sala, da. Birde bılay, birde bılay, jigitler. Keyingi oyında toptı kóriwge háreket etemiz. Qarakesek. Da, 240, Kingstem, Danisaken, bir, eki kill, ya. FS, Friendly Sense, Oscar, Bagdad, Wizard, mine, eki, úsh kill, ya. FS. Joqarıda kóreyik, jigitler, sizlerdi. Qońırat Klanas, formada emessizler, jigitler, nol kill. Qarapayım Qareke, Qarekeń. Tenjere Sport, Eshki Kurama. Jıǵmaldı Warzakon, как bular bir kill. Behruz, Turar, RGB, Behruz, Qońırat Klanas igrokları, Senior. Jaqsı, taza. Igroklarımız oǵada kóp eken, biraq usı oyınımızda úmiti kelip, как jaqsı oyın kórsetti, ózlerine isenip. Da, bútin hám oyın kórsetti. VIP klan igroklar, jigitler, Qanlıkól. 16 kill. Oǵada zor. Úmit. Raxmet, jigitler, sizlerge oyınlarıńız ushın. Hám de Fan Living qoyam jaqsı oynadı. Так, eń kóp kill qılǵan igrok, Qarapayım Qareken igrok, Rilba Fan Livinxo. Так, jeti kill menen, ya? Eń kóp kill qılǵan igrok. Молодец, от души. Jaqsı oynapsań, Livinxo. Eń jaqsı igrok, VSF klan igrokı, King. Tórt kill menen. Последний prof, VIP, Henzo. Eń jaqsı, eń aqırǵı killdi alıp atqan igrokımız eken. Aqırǵı Xantókis iyesi. Tak. Jigitler, и по кайфу oynap atırmız, как búgingi strim birinshi kún. MVP ǵa esap qoyılıp atqan joq, jigitler, házirde. Aldın aytıp qoyayın. Aytıldı. Tak. Tak. Házir. Jigitler, Miramar kartası ashıldı. Kiremiz. Erangel qıla almaymız. Sebebi, как, házirden tártipke úyreneyik, jigitler. Чёткий bolıp, tınıq qılıp, e? Házir. Jigitler, ID parol keldi. Endi mına sizler tez-tez kiriw ushın, jigitler. Ma, ID parol. Parol bar ǵoy, jigitler. Tak. Tez-tez kiremiz. Jigitler, prag ashılǵanı qashan? Qáne, pragta qansha adam bar eken kóreyik. Bizde de pragımız ashıldı. И men ózim birinshi kiriwim kerek edi, ya? Negizi, plan boyınsha 538, 456. Da, men birinshi qıldı. Men kiremen. 73 igrok házirde, jigitler. 72. Bizde qansha waqıt qaldı? 5 minut, jigitler. 100 igrok bolsa boldı. Strim baslap jiberemiz. Tak. Tak, jigitler, kiremiz, ya, tez, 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 tez. Layk basıp otıramız, layk basıp alar, qollap. Так, jigitler, Patrot Gaming sıyla. Há, Shahzat, keldiń be? Чё там? Nege Shoxa dep qoysań? Shahzat, sulıw atıń bar ǵoy. Ey. Ay, sen de. Ey, waqıt bolıp qaptı ǵoy, á? Jigitler, 79 игрок. Bizde Singapurdan Patrot Gaming, Full Sostav, Vars Smoker, RK komandası bar. Youtuberler, Ves, VIP komandası, TD, Edward, Vintage, Kings Power, Kungrat Clans, USA, FS, VSF, NGPTK, bul jerde Tema Fantas kelip otırıptı. T49, á? Taza komanda, Event Multi Language bar. Kapten USA Full, USA United States. Sonı Xer desem, ózimniń komandam bolıp qaladı. Xer usaǵan bir komanda qılsańlar, oǵada zor boladı edi. Musa, вот Jigitler, oyınımız baslanadı. Bárshege áwmet. Kórinbey kettiń ǵoy. Barmız ǵoy, Shoxa. Чё там? Shahzat. Так. Так, так, так. KKS, Qanlıkól, Kiber Sports klanı bar ǵoy, brat. Dáwlet Abduqadirov. Молодец. Ayırdıń. Jaqsı. PTG, Qaraqalpaqtıń komandası, esitiwiń joq pa edi, Tolǵanay? Esbaeva. Patrot Gaming ekenin men bilemen ǵoy. Kimge aytıp atırsań, maǵan ba, Tolǵanay? Esbaevna. Esbaeva ma? Tak, bul jerde. Ey, Shahzat, qanday, qayaqtan tawıp ala berseń sonday gáplerdi? Qanday telefonda oynaysız? Qanday telefon? Redmi Note 9 Pro. Oynaytın telefon, biraq strimde kompyuter alıp baratpız. Endi ma, dedi ma? Ay, házir. Qayta baslań. Qaytadan baslań. Bolmaydı ǵoy oǵan. Tak, jigitler, kiremiz, aktiv bolamız. Tak. Bizde. Tak. Bizde Gaming игрокları Ziko, Dáwran, Sala. 7M Qaraqalpaq. Brat, qay jılǵısız? Erjan Jalǵasbaev. Men 98-jılman. Tak. Jigitler, kiremiz. Tak, bul jerde Ziko. Gaming gruppaların oqlap alatınday qanday komandalarımız bar eken, bul jerde tanıstıramız. Demo Fantias, Last Hero, WhatsApp Meet, Ilham, GTM Qaraqalpaq. Tak, bildik. Demo Fantias bar eken. FS, ol jaqta full youtuberler bar. YouTube Ceza bar, content maker. Tak. GTM Qaraqalpaq, Sala. YouTube Ceza, Ziko, Doran. Tak. Z. Brat, ózi qabıllap qoyasız ba? Taslasań, Quday qálese. Orın bosap tur. Qabıllayman. Erjan Jalǵasbaev, taslap qoya beriń, awa. Ziko, Andaura. Ceza bir zatlar isteyjaq granata menen. Tak, alıp beriwge etemiz. Haye, oldı. Tak. Nok. GTM Qaraqalpaq. Da. Stillikler toqnasıw edi. Jáne de. Al, GTM Qaraqalpaq jáne дальше fight dawam ettirip atırıptı. Orınların ózgertiwde. Demo Fantias sıylıqları. Bárshege húrmet, Safar, Safardan bárshege húrmet degen qollawlar kelip atırıptı. Sizler usılay bir-birińizdi qollap atsańız boladı. WhatsApp Mate игрок. Tak. Jáne de. GTM Qaraqalpaq. Aha, GTM Qaraqalpaq. Biraq arasında ózińizdiń de oyınıńızdı kórsetiń. Bunda azǵana bar waqıt bolǵan ele, Dáwlet Abdukadirov. Men sizlerdiń oyınıńızdı alıp bergenim jaqsı dep oylayman. Onda sizlerdiń oyınıńızdı alıp berip, jaqsı качество, и odan da joqarı nede, tempte alıp berip, óz ústimde islegenim jaqsı dep oylayman, jigitler, onıń ornına. Óziniń telefonı tómen, strimnen aqsha tawıp, iPhone alajaq. Múmkin basqa planım bar shıǵar. Shoxa, Shahzat. Qatırasań sen hám bir. iPhone alǵansha, iPhonenıń ornına eki kompyuter alǵan jaqsı. Shahzat. Basıńdı islet. Meniń ishime kirip shıqpadıń ǵoy. Eki beton, чёткий kompyuter alasań ǵoy. Bir iPhone telefon, iPhonenıń ornına. Так. Odan bólek. И odan bólek jáne hár kim óziniń jolı menen ketken jaqsı dep oylayman. Так. WhatsApp Mate, System Qaraqalpaq, Yurka. Eki kill. Qattı ketip qaldıń sen. Mınaw kimde? Ya, Shahzat, sen birinshi plan ilerlerde. Quday qálese. Redmi Note 9-da tómen dep atırsań ba? Tómen emes. Tómen degenim joq. Strim qılaman dese, onı da óziniń jolı menen paydalansa, ol da jaqsı. Tómen degenim joq ǵoy. Anaw ǵoy tómen degen. Shahzat penen sóyles. Oa! Win 94 degen orужие menen nok qıldı ma? Túsinbey qaldıq ǵoy. Ziko! Kórdińler me, jigitler? Win 94 penen. Orужие saylap turǵan joq pa? Ekinshi qolda M16. И ol da, odan da bizge óner kórsetejaq. Bul jaqta YouTube Killer bir ózi. Qanday igrolarǵa qarsı? FS. Так. Qaraqalpaq. Eki igrok kelgen, menimshe, bayqamadı. Darik. Mına eki X pa, mınaw X pa? Shoqaǵa aytıp otırǵan deydi. Ha. Note 9-da oyında bolıp strim ala almaydı, almaydı, qatadı. Qatpaydı. Shahzat. Juwap. Video karta захвата degen sonday ne bar? Sonı alsań, hár kim óziniń telefonında qalay oynasa, solay oynay aladı. Telefonǵa hám нагрузка túspeydi, kompyuterge hám нагрузка túspeydi. Sonday ne menen. Так. Onda óziń de oynashı qosılıp. Men qosılıp oynap ne isteymen, ol meniń oyınımdı kórip ne isteydi olar? Onıń ornına ózleriniń oyının kórsin, Shahzat. Ay, kúydirgi. Sen kelip oyna onıń ornına, birewler menen gáp aytısıp, ol birewdiń miyin ashıtıp otırǵansha. Óziń oyınıń kórset. Ayfonıń bar qolıńda. Ayfon, ayfon deyseń, kórset oyınıńdı. Kolya. Jalǵasbaev degen igrogımızdan, ya, oyın. Так. ФС Самурай. Бес. И РК Aynazar. Ózin kórsetiwde. Jalǵasbaev, ex, поддержка bolıw kerek edi RK komandasına. Так, qaysı komandalar? 17 komanda qırıq. Hámme komanda full. Да. 5 igrok. Tak. VPRK. Bul jaqta USA. Bul jaqta duo. Artur Nazarov. И bul jaqta fight. Любимый игрок Сала. Aha, Batır Gamer Sala. FS против. Oy! No way. Sala. Ay, aldap qaldım ǵoy. YouTube killer. Dáwlet Abduqadirov, brat, házir YouTube'tan kele ma? Men búgin kirip atırman strimge, basqasına waqtımdı búgin bólip atırman. Short videodan túsedi degen xabar bar edi, sonı tekserip kóriwim kerek. Kontent meykerlerimiz bar ǵoy, juwap beriń, jigitler. Ózbekstanda ashıladı degen xabar bar edi, qáydem. Short videodan mıyaqta ashılmaydı monetizaciyadan. Erteń kúsheyip ketsek, reklama jaqtan keliwi múmkin. Ele pul tabıwımız qıyın. Yus jaqtan túse túser. Maǵan xobbi ǵoy, jigitler. Sizlerdiń oyın salıp berip, kórsetip. Keliń, sizler de strim qılıń, kórsetiń oyınlarıńızdı. Hámme birge qılsa, streamerler kóp eken ǵoy dese, odan keyin jigitler ósiw boladı. Bizler kóbeyemiz. Adam kóp kiriw ushın, jigitler, streamer hám oǵan jarasa kóp bolıw kerek. Tak. VSF Arabskiy. Bul jerde VSF full. 3 kill házirde. Komanda esabında 15 komanda, 39 igrok. Top kóremiz be VSFdan? Tak. Jigitler, qaysı rayonlardanbız, qayerdenbiz, jigitler, qaysı rayon aktiv? Davay, jazıp otıramız. Tak, USA, VIP, Qarapayım Hurricane, Fun, Zero, VIP Arabskiy, KR, Alfa, Alisher. Tak, jáne de bul jaqta youtuberler bar. FS, Artur Nazarov, Jaksin, Turar, Qaraqalpaq. Tak. Zapravkada metan islemey turıptı ǵoy. Ne júrseń? Qanlıkól sila, Dáwlet Abduqadirov. Da, Qanlıkól sila, jigitler, jáne prak bola ma? Davay, jigitler, prak. Menimshe, usı oyın aqırǵı oyın. Erjan Jalǵasbaev. Házir, menimshe, búgingi aqırǵı oyın usı. Erteń 9da baslanadı, jigitler. Kirip qollap otıramız igroklarımızdı. Qalay qaraysızlar, jigitler? I basqa jaqtan komandalar alıp keleyin be? Basqa el, basqa eller menen, strimerler menen sóylesip. Kúnde bola ma endi, Quda qálese, strim boladı, bolmaytın waqtın aldın aytıwǵa háreket etiledi, aytıladı erterek. Kúndegisi kúnde bolıwǵa háreket etemiz. Nurdáwlet Yusupov, raxmet. Dushe jigitler, sizler qollap otırsańızlar boladı. Ping házir 48, 100 bolıp ketti. Házir ózgerdi ping. Ping что-то kóterip turıptı. Alisher, LSF, Kingstem, RK. Jigitler, layk basıwdı umıtıp ketpeymiz, ya, jigitler, qollap ketemiz, ózimizdiń igroklar bári. Jáne de podpiska baspaǵanlar basıp otıramız, sebebi Telegram gruppamız, YouTube kanalımızdan sál ózgeshe. Telegram gruppamız, eki kanalımız Qaraqalpaqstan ushın kibersport dep qoyǵan bolsaq, YouTube kanalımız Extra Action Game, jigitler. Ondayda rekomendaciyaǵa inglis tilinde bolǵan bolsa, rekke tezirek shıǵadı degen úmit etip atırmız, jigitler. Basqa ellerge kórsetip, basqa eller menen aralasıp, ásten-ásten sóytip ósemiz, jigitler, birgelikte. I odan keyin. Odan keyin, jigitler, ósip bolǵannan keyin qaraqalpaqsha atın qoyıp ózgertemiz. Tanıw kerek qoy. Házir Qaraqalpaqstanda ping kayf ǵoy. Qanday Wi-Fi? ZTE. Qádimgi. Úlken eki shaq. Úlken Wi-Fi ǵoy. Japan, короче. Japan texnologiyaları tiykarında islep shıǵarılǵan shisha talshıq degen ne ǵoy? 200 mıń som tóleymen men. Maksimalniy 12,5 megabayt sekundqa. Konkretniy óziniń aytqan skorosına shıǵıp beredi. Japan degen. Da, sebebi mende OBS как стрим ushın качество jaqsı. 8 megabayt. Именно sol качество ushın 8 megabayt mennen tartıp aladı. Tuw etip, endi 8 megabayttan sekundına ketip turıptı mende. I qalǵanları 4 megabaytta awıssa, как 8, 12,5-dan 8 alıp taslasańız, как 4-te awısadı ǵoy. I soları úydegiler, i ózimdi ózim strimdi qarap tekserip otırıwım ushın hám sol ketedi. Házir Qaraqalpaqstanda ping kayf qoy. Awa, ping kayf. Mınadan da kayf qoy, jigitler, negizi ping. Mende 30 bolar edi. 20, 20 da bolar edi. Tuwrılap kóriw kerek. Layk basıp, 100-ge jetkerip taslayıq, davay, Dáwlet. Abdukadirov, raxmet, dushe. Boldı, aktiv bolamız, brat. Erjan Jalǵasbay, Vladushka, raxmet. Duranbek Abdumuratov, server qatıp atırıptı. Durıslawdıń ilajı bar ma? Ilajı bar. Durıslaymız. Degen menen, jigitler, 60 igroktan kóp bolsa, 70 igroktan kóp bolsa, jigitler, ol qatadı hámmede. Sol ushın sál kirmeń, davay, basa beremiz dep ayta almaymız ǵoy. Sol waqıtqa deyin kirgenler kiredi, jigitler. Hámme teń, hámmesi birdey. Teń huqıqqa iye. Hámmeńiz birdeysizler, jigitler. Kelesizler, kiresizler, oynaysızlar. Nege bular hár qaysısı bir-bir júripti ǵoy. Hesh qaysısı fayt kórsetip atqan joq ǵoy. Zero. Phantom, Smoker, либо Fun, Zero. Smoker. Aha. Alfa. Mınday qatıp otırıptı. Aha. O, molod. Eksklyuzivti kórset, Kushin. Eksklyuziv bar ma ne? VSF bar, KR bar, KN bar. Eksklyuziv, menimshe, kirmedi. Zero. Jaqınlarda joq. Taqır 9, taza komanda sıyaqlı minus. Как? Eksklyuziv, házirde joq, jigitler. Olar turnirde. Baǵana aytıp ketti. 11-22 gol oynadı. Da, birinshi oyınımızda birinshi orın alıp, oyında usı jılı strimde birinshi orınmen baslap berdi. Mine, jigitler, doslarımızdı shaqıramız, jigitler. Aktiv bolamız. Biz usı jerdemiz dep. YouTube killer házirde bir ózi. Aha, zonada qaldı. Naruto. Zero. И bul jaqta zonada вообще. FSFM kirip keliwde. Qaray kelsek. XM, tabla. FS, RK, TRS. YouTube killer. Dani Sake. Tak. Bári zonada ólip otırıptı. Tak. Kiriw qıyın. Yarko legenda. Tak, jaqsı ornalasqan. Birew bul jaqqa, birew bul jaqqa. O. Xiroshima. Aynazar. Jáne bola ma? Taxir King. Tak. Búginge aqırǵı oyınımız usı, jigitler. Yarko Aynazar. Házirde. Endi qanday karta boladı? Musabek PUBG, jigitler. Búginge tórt karta jeterli. Erteń dawam etedi. Keyingi kartamız Yarko Aynazardan. ZFSF igrokları. Oa, Yarko Aynazar terip atırıptı ǵoy. Minus. Xiroshima hám de Yarko Aynazar. Minus squad. Qáte jónelis qılıp qoydı bular. Top 8. Anvar Qudaybergenov. Boladı, jaqsı. Ele de ósesizler, jigitler. Qıyın emes. 2ge 2. RK komandası hám de qaysı komanda bul? USA. Bir de bılay, bir de bılay, jigitler. VIP komandası, házirde Eksklyuziv komandası. Birinshi, ekinshi, úshinshi oyınımızda jaqsı oyın kórsetti. Al tórtinshi oyınımızda вообще oyın ulıwma ózgerip ketti házirde. USA hám de RK komandası 2ge 2. 2ge 2 jaǵdaylar kóp bolıp atır. 2ge 2, 2ge 3 oyınnıń sheshiwshi waqıtlarında. USA, Sha, USA igrokları. Kózge túsken igroklarımız, ya? Sol odan aldın. Tınbadı, tınbadı, tınbadı. Mine, aqırına shekem jetip kelip atırıptı. Qaysı komandaǵa top 1 berip atır eken? Abıroy ǵoy ol da. Tak. Usı Shayx. E, bul jaqta. Qáte. Oy, Xirosimadan. Qala jaylasqan. Alıp beremiz. Aha. RK Aynazar, Xirosima, usı Rayzen, Shayx. A, menimshe. Kimge kóriniwi múmkin? Qaysı komanda, jigitler, jaqsı ornalasqan dep oylaysızlar? Bizler Star logo ózgertip berdik, taslap bereyim be? Boldı, taslap qoy. Men isletiń, jigitler, avatarkalarıń isleneńizse. Umıtıp ketken bolıwı múmkin. Tazalap ózgertseńizler, jigitler, taslap qoyıń. RK komandasınan top 1 Aynazar hám de Xirosima jaqsı tandem qılıp oyın kórsetti. Bular 9 kill menen, ya? RK komandası. Biz 9 kill menen jaqsı oyın kórsetti. RK Aynazar kapitan. USA komandası United States America dep qoyǵan shıǵarsız, menimshe, ya? USA dep biykarǵa qoymaǵan shıǵarsızlar. Avatarkańızda Amerikanıń bayraǵı turıp edi. Qaraqalpaqstannıń bayraǵı qayda, jigitler? Ózimizdiń jaqsı edi ǵoy, degen menen. Ózińiz bilesizler, EVOdan VSF, Jasik, Arabskiy Boss King. E, bul jaqta 10 kill menen VSF. Bul jaqta Patriot Gaming, Phantom, IP Fun, Zero, Smoker. Tak, 7. 10 kill menen, ya? Patriot Gaming, bular jaqsı. FS, 5 kill. Naruto, FM Terens, Samandar, Birkel, Karpapaq 0, Taplo, Qarakesek, Danis Sake, bir kill bularda. Youtuberler, bul jaqta eki kill. Turiya, NGB, Timka, Jaksi, Smiter как 0. Kill az, jigitler. 0, Alisher, da, KF, Edward, Vintage, yurıqlar bar. Son, U, Macho, LK, segiz kill. VIP, 0, Bankay, Terex, Dakon, как bularda bir kill. VIP komandası. Aldınǵı ekinshi hám úshinshi kartamızda top oynay alǵan komandamız bular. VIP. И odan keyin Patriot Gaming yurıqları altı kill menen. Ves bul jaqta úsh kill menen 18-orın alıp ketken. Nichego, erteń jaqsı oyın kórsetsizler. Qıńırıqlans, Aziko, Skill, Cover, Lovely Boy, Karamatinov, 05. Bularda bir kill. Boldı, taslasań, avatar erteń taza preview islenedi. Go Bootcamp, yaq. Uyıqlaymız, jigitler, búginge jeterli. Bul jaqta T49 degen taza komanda, ya. Bir kill, budan aldın. Temov, Antias, Siyazak, Meka bul jerde. Sakso, LK, WhatsApp, Mate, как bularda nol kill. Zıyan joq. Siyazak, Temov, Antias, sizler top komanda ekenińizdi bilemiz. Oǵada jaqsı oyınlarıńızdı kórsetesizler, ele aldında hámmesi. Bul jerde búgingi oyınımızdıń tórtinshi kartamızda RK Volpes komandası toǵız kill menen, ya, toǵız kill menen, jigitler, top один aldı. Молодец. Bul da abıroy jaqsı. Jigitler, biraq bizde MPPǵa Yusuf qoyılıp atqan joq, biraq. Eser. Tak. RK komandası top. Jaqsı. Menimshe, birinshi top один shıǵar, jigitler, ya? RK top komanda ekenińizdi bilemiz. Negedur top kórmeytin edim. Bular da jetisińler. RK komandası toǵız kill menen. От души. Al. Usa Ryzen eń kóp kill qılǵan igrok, altı kill. Oyınımızda eń jaqsı igrok hám al Ryzen. RK Aynazar kapitan, RK Volpes komandasınıń eń aqırǵı killdi alǵan, aqırǵı kontakt iyesi, jigitler. Aynazar. Tak. Jigitler, búginge jeterli. Jigitler, qosıp bolıńlar, jaqsı jatqanlar. Erteńge deyin kóriskenshe, jigitler. Tak. Bárshege úmit. Xosh, saw bolıńlar. Qollawlarıńız ushın raxmet, jigitler. Erteńge deyin kóriskenshe.